Үтүө күнүнэн убастабыллаах Хотой спортивнай каналын көрөөччүлэр биһиги дьэ Тыгын оонньууларын иккис күнүн кэпсии, сырдата эһиэхэ көрдөрө кэллибит. Николай Матананов. Оксе! Дьэрэ доҕор! Алексей Сазонов! Олох мэйдэмэ. Дьэрэ старт бэрилиннэ! Ити хайыр кынатты кыай диэн кымньыылыы. Хамсаныылар буолан эрэллэр. Оо, көмө утардатахтаар. Оба! Таатта талыыта толох курдааҕа Николай Матаннанов. Яғни өбүгэлэр кимиэхэ күүскэ көмөлөспүттэрэ ол курдук буолар. Уолгут Дыгын оонньуутугар сүрэхтэннэ. Саха көбүөрүгэр ыаллар Чурапчы дьолута Юрий Копырин, Төлөй Боотур. Аан бастаан тэтим диэн, холобура миэхэ бу флисовый үрдүрэ курдук этэ. Ол урут. Онтон билигин Тэтим диэн. Саха сиригэр саамай улахан таҥас тигэр тэрилтэ. Тэтим диэн Саха сирин спортсменнарын таҥаһа. Тэтим диэн Саха сирин спортун сирэйэ. Тэтим диэн хотторуу хомолтото уонна кыайыы өрөгөйө. Тэтим диэн Дыгын оонньуулара. Тэтим диэн айылҕаны кытары алтыһыы. Тэтим диэн чугас дьоҥҥор сылаас бэлэх. Тэтим диэн 400 квадратнай метрэ маҕаһыын. Тэтим диэн аҕыс сыл эппиэтинэстээх үлэ уонна аҕыс сыл сайдааһын остуоруйата. Тэтим диэн Саха сирэ. Болит спина? Есть решение! Вы уже устали жить с болью? Двигаетесь осторожно и откладываете жизнь на потом? А можно по-другому! Быстро и без операции. Современная лазерная терапия убирает грыжу позвоночника без разрезов, без наркоза и без долгой реабилитации. Пришли и уже после процедуры возвращаетесь к активной жизни. Опытные врачи-нейрохирурги помогут снять боль и вернуть свободу движения. Не ждите, запишитесь сегодня и начните жить без боли. Дара күндү хахам дьоно бар дьонум бука барыгытын сахалар түмсэр алгыс ылар күммүтүнэн үрүҥ тунах ыһыахпытынан эҕэрдэ буоллун бүгүн Туймаада хочотун ыһыаҕын иккис күнэ буолар оннуттан Дыгыммыт оонньуутун сүрүн чааһа диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт ол курдук бүгүн оҕунан ытыы сүүрүү хапсаҕай уонна таас көтөҕүү быйылгы бастыҥ боотур аатын ааттыахпыт онон оттон бука барыгытыгар бу биэрии устун көрөн олороргутугар күрэхтэһии тыынын уолаттар күүскэ үлэлээн тириэрдиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Бу түһүлгэҕэ уопсайа уолаттар Хотой спортивнай канала 5 буола үлэлиир дьобут ону тэҥэ бу түһүлгэҕэ кэпсээн ипсээн сырдата олоробун онон буллаҕына Бука барыта санаа хоту табылыннын, алгас баһа сыаланнын диэн этиэхпин баҕарабын. Боотурдарга барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Бу толору кыахтарын туһананнар, сүрүн түһүлгэҕэ кэлэннэр ситиһиилэрин бэйэлэрэ булан ыллыннар диэн этиэхпин баҕарабын. Ким байанайдаах, ким бааттаах, ким кыайыыга дьулуурдаах ол кыайдын. Киртэн-хахтан ымсыы санаата аатырын аата илин илдьэнэн хайахтыктаахпыт буолуо. Таҥха билгэ ыйыларбыт олоҕурун үтүө санаанан саныыр. Үтүө күнүнэн убастабылаах Хотой спортивнай каналын көрөөччүлэр биһиги дьэ Дыгын оонньууларын иккис күнүн кэпсии, сырдата эһиэхэ көрдөрө кэллибит. Бүгүн дьэ уолаттар түөрт көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Ол курдук билигин аан маҥнайгынан ох ытыыта буолуоҕа. Ол кэнниттэн 400 метрэҕэ сүүрүү, онтон хапсаҕайдаһан тустуу уонна тас көтөҕүүтэ. Биһигини кытта бииргэ буолун. Дара оннотон түгэни туһанан өссө биирдэ биһигини спонсордаабыт тэрилтэлэрбитигэр махтал тылын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Күн Трейд тэрилтэҕэ Тэтим маҕаһыыҥҥа, Саха ковры маҕаһыыҥҥа уонна ПМТ клиниктэн доруобуйаны чэбдигирдэр компанияҕа улахан барҕа махтал буолуохтун. Дэрэ ол курдук иккис күммүтүгэр бастакы көрүҥмүт оҕ ытыыта хаҕаланан эрэр ол курдук аан маҥнайгынан бастакы күн түмүгүнэн хүрбэ төрт кыайа школаах ахсыс миэстэҕэ иһэр Тимофей Большаков турар иккис секторга төрдүн үс кыайа школаах уон алтыс миэстэҕэ иһэр Айсен Сэмэнэп үһүс секторга уон үс кыайа отут бэс кыайа школаах уон үһүс миэстэҕэ иһэр Юрий Копырин уонна төрдүс секторга 29 кыйа школаах 11 миэстэҕэ иһэр Алексей Соколов иһэллэр. Дэрэ манна сүүрбэ күндэ иһигэр уолаттар икки Икки булду ытыахтара. Аан маҥнайгынан биһиэхэ төрт кыайы очукуону биэрэр куобах таххан турда. Дэрэ уолаттар бастакыларын кыҥаатылар. Алексей Соколов таппата, Юрий Копырин таппата, Айсен Сэмэнэп баар. Тимофей Большаков таппата. Бастакы ытыылар кэнниттэн Айсен Сэмэнэпкэ төрт кыайыы очукуолаах. Инники көҥҥэһэр, билигин иккистээн төхтүрүйэн куобаҕатыахтара. Бары билэрбит курдук, куобах Оксе! Алексей Соколов тапта, Юрий Копырин тапта, Айсен Семенов таппата, Тимофей Большаков таппата. Дьэрре доҕор. Охса ытыытын кэнниттэн үс уол биирдии куобахтаах, ол эбэтэр түттү очколаах түмүктээтилэр. Дьэрэ иккис булпут кус тахсан олордо. Сэттэ кыайыы очкону биэрэр. Көрүөххэйин. Оксай Тимофей Большаков таппата. Юрий Копырин, Алексей Соколов таппатылар. Айсен Сабиновы көрөбүт таппата. Дьэрэ доҕор, бастакы кус уолаттарга хайаларыгар даҕаны кыайтарбат. Уонна дьэ ахсааннара уларыйбат. Тимофей Большаков пока очукуота суох. Айсен Сэмэнэп, Юрий Копырин, Алексей Соколов түттүү кыайа чукуолаахтар. Дэрэ иккис куһу ытыыларын көрүөххэйин. Алта тыыттан төрдүс ытыылара. Оксе Юрий Копырин биир. Оксе Айсен Сэмэнэп уонна Юрий Копырин биирдии куһу түҥнэри татан түһэрдилэр уонна уопсайа 11 кыайыы очукуону суруналлар. Онтон дьэ Тимофей Большаков пока нол. Алексей Соколов киэнэ төрт. Уонна Айсен Сэмэнэп сэттэ. Билигин дьэ үһүс уон очукуону биэрэр тииҥ тахсан олоруоҕа. Дьэрэ түмүктүүр тииҥ ытыыта саҕаланна. Көрүөххэйин. Оксе, опа, дьара, Алексей Соколов биир тииҥи түҥнэртэн түһэрдэ. Уонна Айсен Сэмэнэп биир тииҥи уһулларда. Көрүөххэйин. Били платформаттан түстэ дуу, түҥнэртэн түһэрдэ дуу диэн билигин Айсен Сэмэнэп Айсен Сэмэнэп тииҥэ платформаттан охтубут. Ол эбэтэр дэ Алексей Соколов суос-соҕотоҕун бастыҥы тииҥи түҥнэртэн түһэрэн 10 кыайа очкону сурунар. Онон Алексей Соколов 10 очукуону эбиннэ. Бастакы холонууга уолаттар бүтэһик ытыылара. Көрүөххэйин алтыс ытыылара. Оксе Тимофей Большаков таппата, Айсен Сэмэнэп баар. Дьэрэ уонна бастакы ытыылар кэннилэриттэн Тимофей Большаков 0, Айсен Сэмэнэп 21, Юрий Копырин 11, Алексей Соколов 14 кыайыы очколаах түмүктүүллэр. Дьэрэ иккис бөлөх уолаттара тахсаллар. Уйбаан Степанов, Александр Пшенников, Артем Дьяконов уонна Байбал Друзьянов. Дьэрэ манна Артем Дьяконов оҕо олох үчүгэйдик ытарын билэбит. Айылҕа күүһэ эйиэхэ мэһэй буолуон сөп. Дьэ доҕоор, бастакы тыылар кэннэ Байбал Друзьянов бастакы куобаҕы түҥнэритэн түһэрдэ. Артем Дьяконов түҥнэритэн түһэрдэ уонна Уйбаан Степанов. Дьэ доҕоор, Александр Пшенников билиҥҥи туругунан булда суох турар. Уйбаан Степанов, Артем Дьяконов, Байбал Друзьянов түттү кыайа очколаах тураллар билиҥҥи туругунан. Иккис куобахтарын көрүөххэйин. Оо, Байбал Друзенов кини үөһэнэн барда. Дэр, Иван Степанов иккис куобаҕын түҥнэритэн түһэрэр. Уонна Артем Дьяконов иккис куобаҕын түҥнэритэн түһэрэн дэ. Аҕыс кыайыы очколанна. Уйбаан Степанов эмиэ аҕыс кыайыы очукуолаах. Александр Пшенников билиҥҥи туругунан очукуота суох. Байбал Друзьянов төрт кыайыы очукуолаах. Дьэрэ иккис булпут кус тахсан олордо, сэттэ кыайыы очукуолаах. Билиҥҥи туругунан Уйбаан Степанов уонна Артем Дьяконов аҕыстыы кыайыы очукуолаах тураллар. Байбал Друзьянов киэнэ 4, Александр Пшенников пока 0. Көрүөххэйин үһүс ытыыларын. Оксе Байбал Друзьянов бастакы куһу түҥнэри ытан түһэрдэ. Артем Дьяконов уонна Александр Пшенников таппатылар. Уонна дьэ Байбал Друзьянов билиҥҥи туругунан 11 кыайыы школаах инники күөҥҥэ тахсар. 11 кыайыы школаах Сирия лидера буолла. Дэрэ өссө биирдэ куһу ыталларын көрөбүт. Оноҕос ытыллыбатах түгэнэ икки сүүмэрдии көрөххө баар этэ. Онон билигин аны секунда налео роло бу улахан. Көрөххөйүн Оксе дэррада Александр Пшенников бастакы куһун түҥнэрдан түһэрдэ. Уу, Артем Дьяконов кэнэ таарыйан баран охтубата. Уйбаан Степанов куһа суох. Байбал Друзьянов биир кустаах турар. Дэрэ уон кыайа чукуну бэлэхтиир. Тииҥ таххан олордо. Быһаарыылаах ытыылар. Көрүөххэйин, уолаттар охторун таттылар. Оксе Байбал Друзьянов биир тииҥи түҥнэритэн түһэрэн 21 кыайа очкону сурунар. Уоннааҕы үс уолаттар тииҥэ оһуохтураллар билиҥҥи туругунан. 21 кыайа школанан Дьэрэ иккис бөлөх уолаттара түмүктүүр ытыыларын көрүөххэйин. Бастакы холонууга Опа! Байбал Друзьяна! Онно дьэ иккис бөлөх уолаттарыгар Уйбаан Степанов аҕыс, Александр Пшенников сэттэ. Александр Пшенников 17, Артем Дьяконов аҕыс уонна Байбал Друзьянов 31 кыайа очколаах бастакы холонууларын түмүктүүллэр. Дэрэ үһүс бөлөх уолаттарыгар бастакы күн түмүгүнэн 11 кыайыы очукуолаах күрэхтэһиибит лидера Николай Матанданов турар. Кини кэнниттэн Владимир Шологонов, онтон Алексей Сазонов уонна Илья Карамзин. Дьэ доҕоор, ох ытыытыгар күрэхтэһии сезонун түмүгүнэн саамай бастыҥнык ытар уолаттар бары биир бөлөххө түбэспиттэр. Онон дьэ хайдах ытыы буоларын көрүөхпүт. Билигин судьуйа, судьуйа ытарга көҥүл биэрдэҕинэ уолаттар саҕалыахтара. Дьэрэ бастакы кустар куобахтар таххан олордулар. Илья Карамзин сыыһатта. Алексей Сазонов уонна Владимир Шологонов сыыстылар. Николай Матаннанов бастакы тыы кэнниттэн төт кыайа школанна. Иккис куобахтарын саллар уолаттарбыт. Оксе, дьэррэ, оппа! Алексей Сазонов түҥнэрдэн түһэрдэ. Николай Матаннанов түҥнэрдэн түһэрдэ. Дьэррэ доҕор, Николай Матаннанов аҕыс кыайыы очукуоланна. Алексей Сазонов түт, Владимир Шологонов уонна Илья Карамзин билиҥҥи туругунан нол. Дьэрэ сэттэ кыайыы очукуону биэрэр. Кустарбыт таххан олордулар. Оксе, дьэррэ доҕор, Алексей Сазонов уонна Николай Матаннанов сэттэлии кыайыы очкону суруннулар. Николай Матаннанов кэнэ билиҥҥи туругунан 15 буолла, Алексей Сазонов кэнэ 11. Дьэрэ иккис куһу көрүөххэйин. Бастакы серияларыгар төрдүс ытыылара. Уксей Илья Карамзинкины таптаран баран охтубата. Опа! Алексей Сазонов иккис куһун түҥнэритэн түһэрэр. Николай Матаннанов иккис куһун сыыста. Онон дьэ иккис сыалы ытыы кэнниттэн Николай Матаннанов очукуота 15, Владимир Шологонов киэнэ 0, Алексей Сазонов киэнэ 18 кыайыы очколанна. Илья Карамзин киэнэ 0. Дэрэ уонна 10 очкону биэрэр тииҥнэрбит таххан олордулар. Билиҥҥи туругунан Алексей Сазонов уонна Николай Матаннанов бөлөх лидердэринэн иһэллэр. Оксей Жакарамзин сыыста. Опа! Алексей Сазонов! Биир тииҥи түҥнэритэн түһэрэн 28 кыайыы очкону сурунар. Алексей Сазонов дьэ олох эрэллээхтик ытан иһэр. Николай Матаннанов бастакы тииҥин сыыста. Түмүктүүр алтыс ытыы Оксе Жак Карамзин биир тииҥи түҥнэри ытан түһэрдэ Владимир Шол Оксе Николай Матанданов Онно дьэ үһүс бөлөх уолаттара Николай Матанданов 25, Владимир Шологонов 0, Алексей Сазонов 28 уонна Ылдьаа Карамзин 10 очукуолаах түмүктүүллэр. Билигин да түмүк бастакы холонууну түмүктүүр төрдүс бөлөх уолаттара тахсыахтара. Дьара бастакы холонууну түмүктүүр төрдүс бөлөх уолаттара таҕыстылар. Ол курдук Яков Дмитриев, Руслан Слепцов, Арьян Мэрин уонна Борис Сдвижков тахсан тураллар. Бастакы секторга таҕыста. Яков Дмитриев Дьара иккис сектор Руслан бастакы күн түмүгүнэн 12 кыайыы очколаах иккис миэстэҕэ кэлэн иһэр Яков Дмитриев күрэхтэһии лидера. Протез түспүт кэмигэр түгэни туһанан өссө биирдэ спонсордарбытыгар махтанабыт. Ол курдук Күнтрей тэрилтэҕэ Саха ковры маҕаһыыҥҥа, Тэтим маҕаһыыҥҥа уонна PMT Clinic компанияҕа. Биһигитини өйөөбүккүтүгэр өссө биирдэ барҕа махтал буолуохтун. Дэрэ, түмүктүүр төрдүс бөлөх уолаттара бастакы тыылара саҕаланан эрэр. Чумпуран олорон көрүөххэйин. Оксе, дэрэ, Ариан Мэрин сыыһатта. Руслан Слепцов сыыста. Оксе, Яков Дмитриев сыыста. Онно Борис Движков бастакы куобаҕын түҥнэрдан түһэрэн дэ түт кыйашкону бэйэтин суотугар сурунар. Иккис куобаҕы көрүөххэйин. Борис Дюшко баай опыттаах былырыыҥҥы икки улахан түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Дыгын оонньууларын уонна Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Нера иккис куобаҕытарга көҥүл бэрилиннэ. Оксе Борис Движков иккис куобаҕын түҥнэритэн түһэрэр. Яков Дмитриев бастакы куобаҕын дьэ сулларда. Онно дьэ куобах ытыытын кэнниттэн Яков Дмитриев төт, Борис Движков аҕыс кыайышколаах түмүктүүллэр. Арыйаан Мэрин уонна Руслан Слепцов пока билиҥҥи туругунан бултара суох. Дэрэ сэттэ кыайыы чокуону биэрэр кустарбыт таххан олордулар уолаттарга. Борис Движков куобахтары бырастыы гыммата диэххэ икки куобаҕы түҥнэр атан түһэрдэ. Оксе Борис Дюшков иккис бастакы куһун түҥнэритэн түһэрэр. Руслан Слепцов эмиэ биир кустаах Яков Дмитриев бастакы куһун таппата. Ариан Мэрин булда суох турар. Онон дьэ кус ытыытын кэнниттэн Борис Дюшков 15 кыайыы очукуоланна. Руслан Слепцов сэттэ, Яков Дмитриев төрт, уонна Ариан Мэрин билиҥҥи туругунан нол. Иккис куһу көрүөххэйин. Оксе дьэрэ доҕор! Борис Сдвижков төт ытыы кэнниттэн төттэ сулларытан түһэрэн дэ Билиҥҥи туругунан 22 кыайыы очукуоланна. Яков Дмитриев төрт, Руслан Слепцов сэттэ, Ариан Мэрин сэттэ. Дэблин уолаттарга икки түмүктүүр ытыылара хаалар бастакы холонууга Тиҥ уон очукуону биэрэр Тиҥ тахсан олордо. Борис Движков дьэ түт ытыыттан төттө тобулу түһэрэн 22 кыайышкалаах бу бөлөх лидеринэн киэлэн иһэр. Дэрэ тииҥ ытыытыгар көҥүл бэрилиннэ. Оксе Борис Движков! Руслан Слепцов уонна Борис Движков биирдии тииҥ ыттылар. Арыйаан Мээринина Яков Дмитриев таппатылар. Дьэ доҕор, Яков Дмитриев сэттэ эрэ кыайа школаах турар билиҥҥи туругунан. Борис Движков кэнэ номнуо 32 буолла. Оксе Яков Дмитриев! Оксе Борис Движков таппата. Онон дьэ төрдүс бөлөх уолаттара бастакы холунуу кэнниттэн Яков Дмитриев 14, Руслан Слепцов кэнин Руслан Слепцов 17, Арыйаан Мээриҥкэнэ 7 уонна Борис Движков 32 кыайа школаах бастакы холонуу кэнниттэн ох ытыытын лидеринэн тахсар. Билигин да бастакы бөлөх уолаттара иккис холонууларыгар тахсыахтара. Барда да. Дэрэ бастакы бөлөх уолаттара түмүктүүр иккис холонууларыгар таҕыстылар. Тимофей Большаков билиҥҥи туругунан очукуота суох турар. Айсен Семенов кэнэ 21, Юрий Копырин кэнэ 11, Алексей Соколов кэнэ 14. Уонна дьэ Айсен Семенов бастакы куобаҕы түҥнэритэн түһэрдэ. Уонна Тимофей Большаков бастакы куобаҕы түҥнэритэн түһэрдэ. Көрүөххэйин иккис куобахпытын. Иккис куобах ытарга көҥүл бэрилиннэ. Уксэдэр оба! Айсен Семенов икки куобаҕы тобулутан түһэрдэ. Алексей Соколов Биир куобахтаах Юрий Копырин куобаҕа оһох уонна Тимофей Большаков биир куобахтаах. Иккис холонууларын куобахтарын түмүктүүллэр. Дьэ куобах ытыытын кэнниттэн Тимофей Большаков очукуота түөрт, Айсен Хеменев кэнэ 29, Юрий Копырин 11 уонна Алексей Соколов 18 очукуолаах тураллар билиҥҥи туругунан. Кустарбытын көрүөххэйин. Оксе Алексей Соколов бастакы куһу түҥнэри ытан түһэрэн 25 кыайа школанна уопсайа. Уонна үс уол таппатылар. Иккис куспутун көрөбүт. Дьэрэ. Оксе, уонна дьэ иккис куска Айсен Хэвенеп биир куһу түҥнэри ытан түһэрэн 36 кыайыы очколанна. Тимофей Большаков билиҥҥи туругунан 4, Юрий Копырин кэнэ 11, Алексей Соколов киэнэ 25. Билигин да ох ытыытын көрүҥэр уолаттарбытыгар түмүктүүр ытыылар икки тииҥ. Дэрэ тииҥ сыалын көрөбүт. Оксе Алексей Соколов бастакы тииҥи уулларытан түһэрэн 35 кыайа очкону сурунар. Уонна үс уол бастакы тииҥнэрин таппатылар. Дьэрэ манна Алексей Соколов өссө биирдэ тииҥи таптаҕына балаһыанньатын күүскэ тупсарыаҕа. Оксе Айсен Семенов уонна дьэ бастакы бөлөх уолаттара ох ытыытын түмүктүүллэр. Тимофей Большаков 4, Айсен Семенов 4 6, Юрий Копырин 11 уонна Алексей Соколов 35 кыайа очколаах ох саа көрүҥүн түмүктээтилэр. Дьэрэ, иккис бөлөх уолаттара таҕыстылар. Уйбаан Степанов аҕыс кыайыы очукуолаах турар. Александр Пшенников 17 кыайыы очукуолаах. Артем Дьяконов аҕыс кыайыы очукуолаах. Байбал Друзьянов 31 кыайыы очколаах. Дьэрэ, Артем Дьяконов аҕыс кыайыы очколаах. Онно төрдүс секторга Байбал Друзьянов бастакы холонуу кэннэ олох үчүгэй ытыылары көрдөрөн бу бөлөх лидеринэн иһэр. Дьэрэ уолаттар бастакы куобахтарын ыталларыгар көҥүл бэрилиннэ. Оксе, дьэрэ Артем Дьяконовы кытта Александр Пшенников бастакы куобахтары түҥнэри татан түһэрэллэр уонна Артем Дьяконовка 12, Александр Пшенниковка 21 кыайыы очколаннылар. Иккис куобаҕы көрөбүт. 12 тыттан ахсыс ытыы. Оксе, дьэрэ доҕоор, иккис куобахха, иккис куобаҕа дьэ Александр Пшенников түҥнэритэн түһэрэн 25 кыайыы очколанна. Байбал Друзьянов иккис холонуутугар куобахтары таппата. Артем Дьяконов 12 буолла кыайыы очкота. Уйбаан Степанов эмиэ куобахтары таппакка аҕыс кыайыы очколаах турар. Дьэрэ, сэттэ кыайыы очкону биэрэр. Кустарбыт таххан олордулар. Көрүөххэйин. Оу, Байбал Друзьянов сыыһатта. Оксе! Артем Дьяконов! Бастакы куһу ытыы кэнниттэн Артем Дьяконов түҥнэритэн түһэрэн 19 кыайыы очколанна. Уоннааҕы уолаттар бастакы кустарын таппатылар. Оксе, Байбал Друзьянов! Дьэрэ, Артем Дьяконов! Байбал Друзьянов 38. Артем Дьяконов 26. Александр Пшенников 25 уонна Уйбаан Степанов аҕыс кыайа очколаах тураллар. Уолаттарбытыгар дьэ түмүктүүр тииҥ сыала таххан олордо. 10 очукуону биэрэр. Дьэрэ, уолаттарбытыгар түмүктүүр икки ытыы хаалан турар. Билигин дьэ тииҥи ытар көҥүл бэрилиннэҕинэ уолаттарбыт саҕалыахтара. Бөлөх лидеринэн 38 кыайыы очукуолаах Байбал Друзьянов иһэр. Дьэрэ. Оксе Байбал Друзьянов, Артем Дьяконов, Уйбан Ыстапанов. Олох үчүгэй ытыылары көрдөрөннөрдө. Биирдии тииҥи түҥнэри татан түһэрдилэр. Александр Пшенников суулларбата бастакы тииҥин түмүктүүр ытыыларын көрүөххэйин уонна дьэ. Иккис бөлөх уолаттара түмүктүүр ытыылара. Оксе, Уйбан Степанов таппата. Оксе, Артем Дьяконов! Байбал Друзьянов! Хайа доҕор! Ол курдук дьэ Байбал Друзьянов бэһин аҕыс кыайыы очукуону хорунан Хаҥа быраабылаҕа билиҥҥи туругунан саҥа рекорду олохтоото. Бу иннинээҥҥи бастыҥ көрдөрүү биэһин сэттэ кыайыы школаҕа Дьулустан Наговицын киэнэтэ. Ону куоһаран дьэ Байбал Друзьянов биэһин аҕыс кыайыы школанан саҥа рекорду олохтуур. Уонна иккис Артем Дьяконов очукуота төрдөн алта. Уйбаан Ыстапаанап очукуота 18 уонна Александр Пшенников 25 кыайа школаах түмүктээтилэр. Билигин да үһүс бөлөх уолаттарын ытыыларын көрөбүт. Дэрэ, үһүс бөлөх уолаттара тахсан тураллар. Николай Матананов, Владимир Шологонов, Алексей Сазонов уонна Ылдьа Карамзин. Дэрэ, үһүс бөлөх уолаттара Николай Матананов бастакы холунуу кэнниттэн 18 кыайа школаах, Владимир Шологонов 0, Алексей Сазонов 28, Ылдьа Карамзин 10. Оксе. Дэрэ Николай Матаннанов, Владимир Шологонов биирдии куобаҕа түҥнэритэн түһэрдилэр. Алексей Сазонов уонна Ылдьа Карамзин таппатылар. Иккис куобаҕы Ытыыларын көрүөххэ. Оксе, дьэрэ доҕор! Владимир Шологонов, Ылдьа Карамзин уонна Алексей Сазонов иккис куобахтарын түҥнэритэн түһэрэллэр. Николай Матаннанов бастакы иккис куобаҕын таппата. Онон дьэ Николай Матаннанов очукуота 22 буолла. Владимир Шологонов очукуота 8. Алексей Сазонов 32, Ылдьаа Карамзин 14. Сэттэ кыайыы очукуотун биэрэр. Кустар таххан олордулар. Дэрэ кус ытыыта хаҕаланна. Оксе дьэрре доҕор, бастакы кустар кимиэхэ даҕаны кыайтарбатылар Николай Матаннанов куһа кутурукка таптаран баран охтубата. Иккис кустарын хайдах ыталларын көрүөххэйин. Хайа баҕарар куһу ытыахтарын сөп. Дьэрэ. Оксе, оксе, дьэрэ доҕор, Алексей Сазонов. Кус ытыытыгар дьэ ховус соҕотоҕун биир кустаах 39 кыайа очукуоланна. Уонна дьэ бу бөлөх Лидеринэн тахсар. Кус ытыытын кэннэ Николай Матананов очукуота 22, Владимир Шологонов киэнэ 8, Алексей Сазонов киэнэ 39, Ирдя Карамзин киэнэ 14. Манна дьэ Алексей Сазонов икки тииҥи иккиэннэрин суулларар түгэнигэр саҥа рекорду олохтуоҕа. Билиҥҥи туругунан бу иннинэ ытан тахсыбыт Байбал Друзьянов биэһин аҕыс кыайа школаах рекорд олохтоото. Оксе дьэрэ доҕор Владимир Шологонов Алексей Сазонов дьэрэ доҕор Владимир Шологонов 18 кыайыы очукуоланна Алексей Сазонов төрдүн тоҕус кыайыы очукуоланна дьэрэ доҕор билигин Алексей Сазонов табар түгэнигэр өссө биир саҥа рекорд олохтуоҕа Оксе Владимир Шологонов. У, Николай Матананов. Оксе! Дьэрэ доҕор! Алексей Сазонов! Бэһин тоҕус кыайыы очокуону ылан саҥа рекорду олохтуур. Дьэрэ доҕор, Байбал Друзьянов рекорда ровно 5 минутэ турда. Кини кэнниттэн тахсан дьэ Алексей Сазонов бэһин тоҕус очукуону ылан өссө биир рекорду олохтуур. Николай Матаннанов 22 очколаах түмүктээтэ. Владимир Шологонов 28, Ылдьаа Карамзин 14. Уонна дьэ билигин түмүктүүр төрдүс бөлөх уолаттара тахсан ытыахтара. Дьэрэ ох саабытын түмүктүүр. Төрдүс бөлөх уолаттара таҕыстылар. Ол курдук Яков Дмитриев бастакы холонуу кэнниттэн 14 кыайыы чоколаах, Руслан Слепцов 17, Арыйаан Мээрин 7 уонна Борис Издвижков 32 кыайыы очколаах тураллар билиҥҥи туругунан. Кинилэр иннилэригэр төрт очокуону бэлэхтиир икки устуука куобах тахсан олорор. Дьэрэ ытарга көҥүл бэрилиннэ. Опа, Борис Движков! Арыйаан Мэрин, Яков Дмитриев! Бастакы куобахтары тобулу ытан түһэрдилэр. Борис Движков очукуота 36 буолла. Арыйаан Мэрин киэнэ 11, Яков Дмитриев киэнэ 18. Руслан Слепцов очукуота уларыйбат. Дьэрэ Борис Движков! Яккада! Иккис ковахтары төт уол төрдүн суллардан түһэттилэр. Борис Движков билиҥҥи туругунан дьэ төрдөн кыайыы очуколаах инники көҥҥэһэр. Арыйаан Мээрин аҕыс очукону эбинэн 15 кыайыы очуколанна. Яков Дмитриев сүүрбэкки кыайыы очуколанна. Руслан Слепцов сүүрбэ биир. Сэттэ очукону бэлэхтиир. Кустар таххан олордулар. Көрөбүт. Оксэдэр арыйан Мээриҥкэни үөһээнэн барда. Ова, Яков Дмитриев! Борис Движков! Төрдөн сэттэ кыйа школаны түстэ Борис Движков. Уонна Яков Дмитриев бастакы куһу түҥнэритэн түһэрэн 29 буолла очукуота. Дьэрэ Арыйан Мээрин табар, Руслан Слепцов тапта. Яков Дмитриев уонна Борис Движков билиҥҥи туругунан бултаһуох тураллар. Дьэрэ түмүктүүр ытыы хаалла охсаа көрүҥэр. Манна дьэ Борис Движков икки тииҥи кэннэрин сулларытан түһэрдэҕинэ өссө биир саҥа рекорд олохтуоҕа. Көрөбүт. Оо, Борис киэнэ үөһээнэн барда. Оксе Яков Дмитриев! Суос соҕотоҕун бастакы тииҥи түҥнэритэн түһэрэн 39 кыайыы очколана түстэ. Руслан Слепцов кэнэ билиҥҥи туругунан 28, Ариан Мээрин кэнэ 22, Борис Движков кэнэ 47. Оксе Яков Дмитриев! Төрдөн тоҕус кыайа очуколанан дьэ инники күөҥҥэ таххан кэлэр. Руслан Слепцов очукуота 28. Ариан Мээрин кэнэ 22, Борис Движков төрдөн сэттэ кыайа очколаах түмүктүүллэр. Уонна дьэ билигин ыһыылаах-хаһыылаах 400 метрэҕэ сүүрүү буолуоҕа доҕоттор. Салгыы видеоны көрөн иһин. Дэрэ, табаарыстар, ол курдук төрдүс көрүҥмүт оҕунан ытыы көрүҥэ түмүктэннэ. Боруонса мэтээли 49 кыайа очколаах Кэбээйиттэн кынаттаах кылыһыт Яков Дмитриев таҕыста. Иккис миэстэҕэ тоҕус томтордоох Чурапчыттан бэйэн аҕыс кыайа очколаах Байбал Друзьянов уонна Саҥа быраабылаҕа саҥа рекорду олохтоон 5-9 кыайыы очколаах хоту хоһууна Алексей Сазонов чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Билигин бэһис көрүҥүнэн ыһыылаах-хаһыылаах 400 миэтэрэҕэ сүүрүү буолуоҕа. Олох мэйдээмэн! Дьэ хапсаҕай виртуоз маастара диэххэ Владислав Левчиков Владик ыһыаҕынан Ыһыаҕынан. туоханын бээһээҥҥи күнү көрдүн дуу, бээһэ куруктаспыт эбиккин, түгэни туһанан эҕэрдэ. Уонна бүгүн эн эйииттэн ытта чуолаан хапсаҕай өттүн ыйыталаһабыт. Дьэ хапсаҕайга туох прогнозтаах тураҕыный, ким инники түһүө диэн ата бэйэн санаалаах ыйдаҕын ыйдиэххэ. Ата хапсаҕайга туох тэҥ баайылаах уоттар элбэхтэр. Уонна чорботохпун баҕарабын кими. Оттон Артему ыалдьабын мин. Артему кытта бэйэм элбэхтик туһан көрбүтүм оннуттан Артем туга үрдүк дьаһаныыбын. Уонна кини сүдү кистэр инженеринэбин. Оттон кини кимнэ Яков эмиэ үчүгэй. Копырин бар. Арсен Семенов бар. Арсен Семенов бар. Арсен Семенов катар уути. Трамбалмыт О, түдүтүү хата драмы отаға өдеде Нерюнгрига сбор аһаджан уже тарбаға ник тупа болан хабы. Хата доктагына эшиите хоҕой. Сөп, чөнө жа кындырыр оға қапсайга. Ага. То оттар то хостар. Бары шөй то кындырыктар яны. Оннотон бээһэҥҥи күн түмүгүнэн ата бу иккис күҥҥэ ким өрөгөйдү, ким чорбойуо диэн бэйэн санаалаах тураҕыный? Ата мин бэйэм земляктарбар ыалдьабын Яковка уонна Артем Дьяконовка. Онуттан пока иннигэр дьабардыы уонна ким матаннаанап. Түстэн ким эрэ чорбойоро буолуо Алексей Соколов хата уол настроение үчүгэй хайа дьоша хайдаххыный бэһэҥҥэ ыстаныыната бэйэн туох диэн сыаналыыгыный олох мөккүрдээх баайы балаһыанньата хаһырта бу иннэ то тус бэйэм көрүүбүнэн ото аахпыттара эбит оҕолор төрдүс тахсыахтаах этин онно бастыы күн түмүгүнэн эрэллээхтик итигэ киирэн иһэр буолуохтаах этин онно бэйэн санааҕын буойдаан дьонтон ыйытабыт аны бэйэн атта туох диэн сыаналыыгын Ата ол балай. Это разножка Когда разножкалыыр этим бээ. Билэр этим. Тута аһаабыт таһырдьаларына. Биир баар буолаабыт. Ата бэйэн баар бу түһэн ыстанан бараҥҥын баар диэн чувствуйдаабытын дуу эбэтэр ыраастык барда диэн көрбүтүн дуу? Ата бастакы ыстаныыбар баар этэ. Онтон иккиспин олох туттум диэн аабытым. Иккиспин ыллым диэн аабытым. Аны эмиэ баар этэ, онно үһүспүн эмиэ туох кыалларынан эмиэ туттум диэн аабытым. Биир баар буолаабыт. Кып-кыра да буоллар баар буолаабыт, баар буолбут да. Баар буолбута. Отон билигин очкон оттон наһаа куһаҕан оһох дии ол да буоллар син биир тардан таһаарар шанс баар буолар. Тардан таһаарар шанс баар. Былырыын холобур сүүрүүгэ бастаабытын Онно то оҕо даҕаны куһаҕаны уһуктук ытаргын билэбит. Кытаат Алиса бүгүн олох ситиилэри. Дэрэ Дыгын оонньуутун 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Варовский. Хай Алексей, бэһэ күрэхтэһиини быһа манна сырыттын. Туох санаалаах тураҕыный, уолта хайдахтарый, хайдах киирсиилэр буоллулар, бастаан дьэ бэһэҥҥи күн туһунан. Үтүө күнүнэн, оттон бэһэҥҥи бастыҥ күммүт туох Төһөбүлээтим аайы бастыгы күнү. Все баадык ааста. Барыта күлэ биэрэ оттон. Оттон хаамай хомолтото диэн оттон Соколов Алексейбытын оттон күскэ суттаан бэт проваллаан кээстэ ыстаныытын. Ата не бэйэн тус санаан хайдаҕай Мин тус санаам маннык. Аһаҕастык. Вообще конкретно онтон кыратык баар этэ. Кыратык ха маннык разножка. Но итинник жестко суттууларыгар биһиэхэ туох туохтара эппиэттээбэт диэн Условия эппиэттээбэт. Условия эппиэттээбэт. Тоҕо итэһийдэрэ Иһин биир кынньары уонна түһүүтэ тахсыытаах. Ол иһин биир уолаттар кыратык салгыҥҥа даҕаны оҕустуруулара маннык түһүүлэригэр даҕаны иһин биир бүдүрүйэллэр. Ол иһин наһаа жестко этээстилэр. Инньэ оттон конечно оттон стадиоҥҥа дуу маннык резинаҕа дуу көнө сиргэ дуу эбитэ буоллар инник гына хоһо эбэтэ. Онтон а так бу именно бу үс хатыҥҥа условията инник суттааһыннарыгар эппиэттээбэт диэн саныыбын. Онтон иннигитин онтон учуоттууллар ини онтон эбэтэр сирин көннөрүөхтэрин наада дуу эбэтэр наһаа инник күүстээх разножканы көрүнүөхтэрин наада дуу. Сөп уонна тута бүгүҥҥү күҥҥэ туох санаалаах тураҕыный? Ох, хапсаҕай, ох, сүүрүү хапсаҕай таас, ото бэйэҥ киирсэ сылдьыбыкки ис-иһиттэн барытын билэҕин дуо? Оттон билигин уолаттар ох саанан хайдах ыталларыттан иһин биир били туохтара, уоттара-күстэрэ онтон таххыаҕа. Ким оҕон үчүгэйдик ыппыт онтон дальше арыллан киирсиэҕэ диэн саныыбын. Онтон бу билигин инники элбэх баайа алта да сэттэ да уол маннык тэбис тэҥҥэ сылдьаллар дии почти араа-бараа. Ити уолаттар иин олох охторугар тан ким үчүгдүк ыппыт санаабар күөрэйэн тахсарыгар быдан туохтаах шанстаах. Уна хата бүгүн бу тыллаах папуга дуу бу мэһэйдиир дуу холобур оҕотарга. Мэһэйдээн баҕа буллаа дьэ. Билигин тыл онтон Син биир хамсатар оноҕоһу төһө даҕаны корбуон буолбутун иһин. Онуттан уолаттар уопуттаахтар бары. Да үөрэхтэр ол иһин тылы уонна расчеттааннар иһин биир миэхэ үчүгдүк ытыахтар диэн диэри бэйим. Онтон чуолаан хапсаҕайга киирдэххэ бээн оттон сүрдээх үчүгэйдик хапсаҕайдыккын билэбит, онон дьэ хапсаҕайы хайдах анализтаан тураҕыный? Та хапсаҕайы да буоллаххына эмиэ иннигиттэн уже принципиальнай киирсиилэр. Онуттан сеткалара үчүгэй баадык арахсыбыт маннык. Наһаа бары биис били хин бир өттө биллэр буоллаа ким хапсаҕайдыыра үчүгдүк, ким хапсаҕайга опыттааҕа. Ол иһин оннук уолаттар иһин маннык тэйитэлээн биспит. Ол иһин оттон бүтэһигэр дылы олох хин бир оттон жесткий киһилэр буолаллара буолуо. Оннотон бэйэн чааска бэйэн 2022 сыллаахха хайдах курдук маннык бурустайдык эттэххэ Конор Макгрегор UFC-ни кэлэн тилиннэрбитин курдук Алексей Варовский манна дыгын түһүлгэтин сүрдээх киэргэппитин оннута бэһээҥҥи күн түмүгүнэн мин тус бэйэм көрүүбүнэн бу Алексей Варовский, Николай Обоев курдук ыһылаах-хаһыылаах түһүлгэни киэргэтэр боотурдар тиийбэт эбиккит. Онон дьэ хиил туох булаан киирсэҕин дуу, дьарык хайдах бара турар, оннуттан Мин баҕа санаабыта кисиэн этэ буолла. Өссө биирдэ ол сүүрбэкки сыллаахха тиийбит муҥутуур чыпчаалгар кэнники сылларга хомойуох иһин тиийбэккэ сылдьаҕын. Оннук аа. Дьэ олох өпкөттүн мин олох хатаан кыайбакка сылдьабын бэйэбин. Оттон бу мин бир оттон били киһиэхэ кэмнэрдээх дьэ куһаҕан диэн буотах мин биир ыарахан биир маннык туох кэмнэр уустук кэмнэр бааллар. Онтон этэҥҥэ билигин иһин биир сааланаммын мин уже эһиилги күҥҥэ бэлэмнэнэ сылдьабын. Бу Сунтаарга уже стартпын оҥордум. Онтон билигин бу уолаттары да көрөммүн, холобура дьэ быраатым Артем да таһыгар дьаммын олох тугум хааным оргуйан бэйэбин олох кынаттан аҕай сылдьабын. Онтон бу быйыл бу быйыл быйылгы хотторуум миэхэ дьэ инникитин элбэҕи хайыа диэн быһаарар быһаарар быһаарыылаах туох диэммин этиэхпин баҕарабын. Бу хотторуум оттон миэхэ биир улахан үөрэх курдук, опыт курдук буолла. Онтон эһиил хайаан оттон киирсэбин этэҥҥэ эрэ буоллар мин биир киирсэбин баарбын бүтэ иликпин диэн этэбин. Онтон дьон норуот кырдьаҕас курдук көрөр эбит миигин. Хотя отуттан таххыбыт хардык бүтэн эрэр. Уже били призрак курдук көрөллөр. Бу киһи уже бүппүт диэннэр. Там мен этиэхпин баҕарам мин саам толору саам сүппэһиттэ. Билигин оттон хаамай көрөйөр өйбүнэн санаабынан хомуллар этим сииним дьэ булан хатан хаамай туох кэммэр сылдьабын кэллим. Онтон инникитин даҕаны оттон киирсиэҕим. То бу этии туох буолбатах, киһиргээн иим буолбатах. Оттон просто испэр туох баарын этэбин. Бүтэһик тылбын этэ иликпин диэн. Оннук курдук. Оннук ырыам өссө да ыллана илик. Онто ити чулаан маччахаа киири хата. Мин сабаҕалаан көрүүбүнэн Алексей Воровский маччаханы толох эрэллээхтик кыайыы диэн көрбүтүм олох үһүс буолбуккуттан күүскэ соһуйбутум. Ити туох табыллыбата этиннэ. Отон туох это? Бүтэһигэр дылы кыайан испитим, бастаан испитим очконнан. Но иһин бир чугас этилэр буолаттар примерно. Сүүрүүннэн баарсыппыт. Отон уверенный этим бэйэм даҕаны. Онтон тоҕо эрэ хатта эрэ настроим хатта эрэ хатаммата. Хатан киирбэтим короче. Но бэйэбин выложить гымматаҕым. Оправдание суох. Ким Валентин онтон уверенно сүүрүүтүгэр үчүгдүк үүрэн онтон үчүгдүк кыайдаҕа диэн. Алексей да Михайлов онно курдук. Дьэ, чоҕуна Алексейы ноябрь ыытыллар бастакы сүүмэрдии күрэххэ көрөбүт. Оннук бастакы жаткортан араас сирдиэн таппалаан аастыгар Чэ, кытаат Алексей, өссө даҕаны түһүлгэни киэргэтэ тур, ситиһиилэри. Алексей Сазонов командата. Күүстээх алгыс ылыыта бара турар. Дьиҥэр доҕоттор, 31 төгүллэнэ Бүгүн оонньуулара иккис күнэ саҕаланара оҕустара буолан хаалла. Бука бары бэйэлэрин эҕэрдэлээн, ытыс тыаһынан эҕэрдэлэһиэххэйиҥ. Уонна Дэрэ табаарыстар, ол курдук түөрт көрүҥ түмүгүнэн үс бастыҥ уол аатын ааттыырбын көҥүллээн 21 кыайа очколаах үһүс миэстэҕэ ойон таҕыста. Тоҕус томтор оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Чурапчыттан Байбал Друзьянов, иккис миэстэҕэ иһэр сүүрбэ кыайа очколаах Кэбээйи Лүксүгүнүн бастыҥ ыччата Артем Дьяконов уонна түөрт көрүҥ түмүгүнэн 15 кыайа очколаах бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста Кэбээйиттэн кынаттаах кылыһыт Яков Дмитриев. Билигин да бэһис көрүҥмүт сүүрүү буолуоҕа 400 метрэ. Онно ким даҕаны мэһэйдээбэтин диэн бу салама эргиири биир гына тардыллыбыт хата. Онон дьэ мөккүөрдээх балаһыанньа быйыл тахсыа Дэрэ, ата бүгүн төһө да тыаллаах күн буоллар, уолаттарбыт оҕолох үчүгдүк ыттылар диэн этиэххэ наада. Тыал түһэн, погода сөрүүн, көрөөччүлэргэ дьэ Көрөөччү бөҕө тоҕуоруо мустан олороллор, сөрүүн күн буолан олох үчүгэй диэххэ наада. Билигин бу биһиннибитигэр Уйбаан Ыстапаанап 400 метрэ сүүрүүгэ эмиэ биир фаворита буолар. 16. Биһиги Артем Дьяконов төрт көрүҥ түмүгүнэн сүүрбэ кыайышкалаах иккис миэстэҕэ кэлэн иһэр. Билиҥҥи туругунан онтон бу ханна оллур-боллур баарын сүүрэн иһэн хайдах тактикалаах сүүрэллэрин уолаттар инник хаама сылдьаннар үөрэтэллэр. Дьэ бу сүүмэрдиир күрэхтэр түмүктэринэн эмиэ сүүрүү көрүҥүн биир лидера 19 саастаах Мэҥэ Хаҥаластан эдэркээн Руслан Слепцов сылдьар. Бу ол дьэ билигин сүүрүүтү сүүрүүгэ бэйэтин көрдөрүөхтээх. Олох түргэнник сүүрэрин билэбит. Мэҥэ Хаҥалас Наахара нэһилиэгин ыччата. Дьэ уолаттарбыт бары даҕаны сүүрүүгэ фавориттар диэххэ сөп. Алексей Сазонов ох саанан ытыыга саҥа быраабылаҕа рекорд олохтообут орто холомо боотура. Хотугу дэгит күрэскэ Арассыыйа бэс төгүллээх аар дархана сылдьар ити бочуоттаах маастар. Дьэ бу судейскай коллегия буола турар сүүрүү иннинэ. Манна судьуйалар ким ханна турарын, онно бу сүүрүк кыыспыт бу турар. Бу кыыһа кэрэтиэхтэрэ уолаттарбыт куруук аҥаара тэйиччи сиргэ туруоҕа. Оното былырыын ким да иһиппэтэҕэ. Былырыын ото Пелагея сүүрбүтэ. Быйыл буллаҕына Пелагея оһох. Ону баҕа ситиэхтэрэ дии курдук. Тере табаарыстар манна быйылгаттан ото фальстарды күүскэ көрөбүт диэн буолла. Холобур бастакы фальстарт сэрэтиллэр фальстарт, иккис фальстарка уже ким эрдэ таххыбыт 16 миэстэ буолан иһэр. Оннук дьэ фальстарты күүскэ көрөбүт диэн буолла быйыл ото быраабыла ник уларыппыттар кыратык. Онон дьэ олох тыҥааһыннаах киирсии буоларын күүтэн турабыт бэйэбит даҕаны уонна ыарахан. Билигин 16 буолан бары тэбис тэҥҥэ бараллар. Онон дьэ бастакы туорааһыҥҥа ким хайдах киирэрэ дьэ абытай киирсии буолар ол. Дьэ табаарыстар сүүрүүбүт саҕаланаары гынна. Билигин дьэ судьуйа старды биэрэр, биэрдэр уолаттарбыт сүүрэн саҕалыахтара. Дьэ доҕоттор, өссө биирдэ. Дьэ доҕоттор. Уолаттарбытын Олох өйөөн, ыһытан чугаһаан кэллэ. 16 уол тэбис тэҥҥэ барыахтара билигин. Ситиһиилэри баҕарыаххайын, санаа хоту барыта табылыннын. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх, Ким быһый? Оу, кыайдын. Дэрэ көрөххөйүн. Олох чугаһаата. Уолаттар олох бут. Сүүрээри бэлэм тураллар. Уолаттар бэлэмнэр. Барыстаарка тураллар. Дэрэ старт бэрилиннэ! Уолаттар түстүлэр. Дэрэ доҕор. Тимофей Большаков инники. Тимофей Большаков олох инники. Иккис Алексей Сазонов, Руслан Слепцов, Яков Дмитриев, Александр Пшенников иһэллэр. Дэрэ доҕоттор. Саамай кэннилэриттэн Николай Матанданов, Байбал Друзьянов уонна Айсен Сэмэнов иһэллэр. Дэрэ доҕор. Тимофей Большаков сириини баһылаан көһүлээн иһэр. Руслан Слепцов иккис. Оо, онно үтүөлэһии буолан ылла, үтүөлэһии буолла. Ох тимир охто аста, көрүөххайын. Тимофей Большаков иннин биэрэ илик. Дьэрэ доҕоттор. Тимофей Хада Руслан Тимофей сидиэх курдук буолла. Дэ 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 абытай сүүрүү. Арыйан Мэрин, Арыйан Мэрин Оксе, Руслан Слепцов иккис, үс Артем Дьяконов. Дэрэ доҕоттор. Абытай сүүрүү буолла. Руслан Слепцов. Дэрэ доҕоор, олох абытай сүүрүү буолла. Артем Дьяконов үһүс киирдэ. Тимофей Большаков иккис киирдэ. Олох абытай сүүрүүнү көрдөрдүлэр. Дэрэ доҕоттор олох абытайдаах сүүрүү буолла. Ол курдук үһүс миэстэҕэ соһуччу Артем Дьяконов таххан кэлэн олох үчүгэй финиһи көрдөрдө. Иккискэ, иккис бастакы иккис миэстэҕэ дьэ уолаттар Руслан Слепцов уонна Тимофей Большаков олох бу биэтэккэ финишка олох абытай киирсиини оҥордулар. Онно дьэ Руслан Слепцов бастакы киирдэ, Тимофей Большаков иккис киирдэ. Билигин дьэ хапсаҕайдаан тустуу буолуоҕа, уолаттарга аҕыйах мүнүүтэ сынньалаҥ бэриллэр. Онно дьэ салгыы видеоны көрөн иһин. А так манна бу түһүлгэ биэһигэр бастаабытым, бииригэр кыайтарбытым. Так бэйэм биоһон биир биоһон им болаччы. Хүүрүүгэ дьадартына бар. Онто уолатта сүүрүүлэрин туох диэн аатын билиэн хайдах сүүрүү буолла? Ото бэттээхэ сүүрүү буолла ити эдэр хаҥа уол Шыбатык бастаан таҕыста уонна Большаков эмиэ форматын түһэбэтэх Шыбатык бэйэтэ бэйэтин иккис кэлэн көрдөрдө. Ото кистэл буолбатах буоллаҕына бэйэн бу сүүрүү иннинэ ким кыайа диэн сабаҕалаан туппуккуну. Оттон атах оонньуутунан оонньуур ким Яков Большаков төшөй отону кутук ханаабытым. Холобур Тимофей Большакову кытта бэйэн күөн көрсө сылдьыбытын да манна сүүрэ сылдьыбыккыта. Сүүрэн аха. Оттон онно сүүрүүтүн эбэлик этэ. Күскэ. Онто кэннигэ эппит этэ. Билим билэр үшөй буолбут. Махтал Петя иһитиннэрини. Дэрэ табаарыстар сүүрүү көрүҥэр икки челлендж киирбитин кэнниттэн барыта тэҥҥэ диэн тохтоллору тахсыбата. Уонна дьэ билигин алтыс көрүҥүнэн хапсаҕайдаһан тустуу буолуоҕа. Алгыы көрөн иһит. Сүүрүү көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа Руслан Сивцев. Хайа Руслан, хайдах барда сүүрүү? Сүүрүү таамастан мин старка Яков уонна Мээрин аттыгар баарым дьэ. Аны ыктардым кырадык. Маннык барба да бүтэмрем сразу тахаабытым. Иккиэн Яковтын үтэ-үтэ тахыбыппыт. Аны өссө эппитим тыымпабын. Онно инники да хаалбытым. Инники да арыт хазанып бар өтүҥа. Орона утах кэлбээтэ. Гараж. Онно киэн кыратык үтүһэн ылбыт. Кынна прямойга Большакова кирбитим. Оны кырдык. Тэ абастаахтык фиништаатын өссө даҕаны эбэн биэрэр абастаах этин дуу олох кыл мүччү иттин дуу. Өссө отучча бэбэҕинчи метр абаас кутук баара. Хайда эбитий дыгын сүүрүүтэйэ? Дыгын ураты Ол аата отбор инде вообще атын эбит. Ураты сүүрүү. Сәп сәп. Чэ Руслан алгыы ситиилэри. Атах күүрдэ. Күүрдэ. Хайа Тимофей, сүүрүү хайдах барда? Киевин. Кэбилэр ким нох диэн ханыстым. Э, ыыта ыыта миссин дьэ финишка. Соһуйаал. Манна аттыбар иччибитин билбитим боллар. Кота атыам этэ. Ким эмискэ ким эмискэ баттахын кэлэ. Оттон үлэлии атаатым. Кыра байҕалаабыт де. Финишкалаабыт. Истибэккэ хаалаабыт. Ата бу бес көрүҥ түмүгүнэн устан тиба тугун табыллыбакка хадери. Ынтаарга бүтэйик оҕом дьарыгар тетеваан ыстаабыта. Паас. Манна хаҥа тетеваан оттормут. Хаҥа тетеваан Ой, ёлка. Тал быраас мээппэх. Оҕом маатык Эчэбитибин. Сөп сөп. Осынан корку кахан калихын надо. Аар диэталааспын бэһэ масками. Башта хетте оноҕун бырыан тардаммыт. Тардан ыла хоттоттоосун дьаһада. Бри башы ыбырас. Хата курап башы. Таптабы. Эс хата хата. Тириппэрин даҕаны. Дьэ. Оннук. Дьэ. Чакатат. Алексей Созонов манна дьэ саха ааты бу тустуктара Андрей Бекренев, Дмитрий Шадрин Ой, хапсаҕайга тугу бэлэмнээтигит, сэрэбэй хайдаҕы эһи көрөргүтүнэн Первый бастыгы Дьяконовтын кисер. Аха. Онтон ол үөһэ киселлер. Иккиһэ Движков баһылаатый. Движков или Большаков. Манна та Дыгын хапсаҕайа чистай хапсаҕай күрэхтэһиилэриттэн олох атын баа. Олох атын. Сүүрүү кэннэ буола. Сүүрүү кэннэ оннук ба. Онно дьэ хайдах тактикалаах киисиэххэ нааданы Манчаары икки төгүллээх чөмпүйүөнэ көрөргүнэ. Аты мен үчүгэй көрөөччүм хапсаҕай Баһаҥардыга көрбүтүм. Алеша үлэлээри диэммин хапсаайдыылларын. Ону бары туох баар хара күстэринэн ин диэп киисээтир дьоннору олейин үксүтэ оны утары иккиэн барадахтаһаммын хапсаллар Бары онно ким опережайдаабыт диэх курдук. Сорохтор бу сүүрүүгэн атахтара быстаалар буолаа олей маннык массыына бараалаллар Оннары анньынааннара им правильный булуннары. Ача дьэ опыттаах маастардар утары тахтааһыҥа иһин. Албас бэлэмнээтэххит дьэ холобур. Манна сики бу иһин биир күрэхтэһии кэнниттэн таххар бу видео онон дьэ. Оннук Оксана Антоновна Олеша олох быйылгы дыгыҥҥа күүскэ биллэн көрбүтүн көрдүбүт. Олох көрүҥҥэ бардыгар. Үчүгэй биллибит Бардын рекордтарын ортода бэйдин тохторун ситэрилээтэ станыыларын олин бэлэм үчүгэй. Бэйэн Белоруссияттан олох каһан кэлбити. Аа кэлэн. Ача улахан тустуттан тохтоотун. Тохтоон. Тренер тыйдым. Сөп сөп. Ол гынан маата саха хэрия болар Тарсыйга да буоллун, хапсаайдарга киирсэрим була. Хапсаайдарларга киирсим кии. Тапака хайавакка, дьарыктаммакка хайавакка дьон. Дьарыктаннахпына хайатахпына киирсиэҕим өссө. Кытааты. Массаж чааһа маннык курдук буолар. Сүүрүү кэннэ күүскэ күүрэллэр уолаттар. Анатолий Анатольевич Сивцев Юра Копырины номнуо хапсаҕайдары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бастакы дистанцияҕа чугастаан ыттаххына кини хайа да билигин үөһэ уруймуттарынан чугаһаар гыннын катганнастан сразу төбө бүтүккүнэ төбө бүддьаатын таххаар гыннын сразу ситэр ис бар каждый миллиметр атааканы ылар кайдыыр көтөрөр постоянно аттыгар күүтүн эн көтөрөр күттэ бу тахтыахтаахпын диэн бу именно постоянно итэҕэтэр бу киттим диэн очоо күүрүөҕэ Хепте, ону сыһа сыһа хапсыныга. Кимиэхэ бэлэмнииди Анатольевич? Сыҥап. Аа, табу то хем биир күрэхтии кэнтэн так. Этиэххэ хап. Бастыҥ күрүгэ сиэмэн эппит. Ата оны астыбыт тоже хин свободный оҕустук. Билиҥҥи туругунан действующий тренер, спортсмен да диэххэ бэйэҥ киирсэн ылаҕын. Осынан дыгын хапсаҕайа туох атыннаҕа. Это бу биллэн турар бэс көрүҥ кэнниттэн уолаттар таханнары саҕапсаайдыллар. Кинилэр контакка киирбэттэр. Куота сылдьаллар. Онно сүүрүү кэннэ атын буолар. Киһи атаҕа хамсаҕа буолаллар. Атахха хамсыыларыгар, например, кинилэр маннык арыыча силовой манераҕа тусталлар. Ону сразу быһаарсаатылар. Ону хапсаа хапсаа курдук, например, баалынан инаахсыыга, например, редкай соҕус. Үксүн бырахсыы. Үксүн бырахсыы. Картык тутустун ыйааһын биэрдин сразу действие буолуохтаах. Бэлэмнииллэригэр кинилэр хатан бэлэмнээбэттэр тоҕо уже сүүрүү кэннэ хамсыыргын ыгырхан буолар. Ол иһин тутуһаар гынылар да уже действие оруохтарын наада. То мин бэйэм көрүүм буолла дии. Сәм класстаах тренер, класстаах спортсмен быһыытынан манна та арый атын тустууну Юраҕа турарбыт буолуоххун эбэтэ арый инник тутуута хоохтуу хайдах туу эбэтэр оннук вознялаан тутуһан биһэ. Бии булана именно киһини соһутан бу дьэ киирдим диэн диэбит курдук состояние киллэрэми биһиги дьону күүтүөхтээхпит. Оннук эн миэхэ, например, миэхэ прием оҥорорбор, например, итэҕэйиэххэр дылы мин именно албыныахпын наада. Чтобы оччоҕо эн итэҕэйдэххинэ мин атын атын приемнаахпын эйиэхэ, например. Оннук оннукка эн киллэриэххин наада хабалаҕа, например. Оннук хатаан киһини итэҕэйбэт буоллаххына, арый даҕаны ыарахан оҕус, например. Уже күүһүнэн быһаарсыы. Күүһүнэн быһаарсыы буолар, уже мадьыктыһыы буолар. Онтон булан эти халбас харата диэн именно халбас харата диэн условия диэн буолар. Киһи, например, атын-атын условиялаах. Хата арыгынан албыннаан бэлэмнээбит албаскын оҥороххун наада. Чэпчэки баат кэлээччи, баат настройкаланан киирип киибитин чэпчэки баат кэлээбач. Киһи итэҕэйээччи то улланна да усту уллубата да кыйдым да кыйдыбатым диэн мир ханаа киир. Онно, например, киһи астыныахтаах, любой тарыйга астыныахтаах, айыахтаах, үйи хапсаабыт. Онно зрелище көтөрүөхтээххин. Чамактан аралдьыппапыт. Тэбээлэр түһүлгэлэригэр түмүк биллэ илик да сүүрүү диэнэ. Фотофиниш, челлендж да. Хайдах сүүрүүбүтүн да олох үчүгдүк үйдүүр ата хайдах ынылаан турааны ыйтэрин киһи быһыытына. Оттон тугар стардыгар туран хаалбыт дьиллэр уолаттар. Стардын дьигинэ үчүгэй тахсыахтаата туох быһыытына. Тактика быһыытына. Тактика быһыытына. Токотун наоборот киһи наоборот туран хаалбыт. Бүтэһигэр Күскө үлэлээтэ. Атаҕа сүүрүү кэннэ төһө күүрдэ? Эн бу видео күрэхтэһии кэнниттэн тахар. Сүүрүү сүүрүү кэнниттэн олох үчүгэй состояниелаах таҕыста. Вообще улаханнык тохтаабата. Күүрүү баар буолла, бөҕө баар буолааччы. Ол аата сапаастаахтык киирдэ Аа, кыра сапаастаах. Тугу үлэлээтэ буолла. Өссө Бастаан сөп курдук быһыылаах дигинэ бэйэм аныахпар. Хаалан баран дьэ киирдэ дьэ бүтэһигэр. Даже билигин чэ ааҕа тураллар. Хайдах буолар эбитэ буоллар. Чэ, Хай көлө, кыра дьаҕы хайдаххыный, туохунун, бес көрүҥ түмүгүнэн хайдах ыналаан тураҕыный, хайдах киси буола турар Таһанаан буолбакка бээ хайаабытым телевизорынан көрбүтүм. Ээ барыгытын кэлбит иһэҕинэн күөххэ үктэммит күммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ ахларга. Та бу бастакы күн дьиэбит тэһэ көрбүтүм. Чакийбаппын диэн аабытым. Хатарым сири страдайдым диэн Онтон дьэ чемпиона буолбакка бассыана Владик Липчиков Инстаграмын көрөммүн пробка уох диэбиттэригэр ээ уох куолаах диэн бараммын газтаан кэлэн уоттара көрдүм. Олох туох баар туох туох этэй UFC диэтэхпинэ ыыспаппын. Олох витаминизациялара, көрүҥнэрэ, быһыылара, таһаалара олох уоттар. Мощный буолуттар. Бу диэтэххэ. Хадай хаан оргуйар да, төһөм сырда гынар да бээ. Ымсыыра. Түһүлгэм уон биллэр эбит это олох. Да? Үчүгэй, а так мен эмиле куһаҕаным сыйым буолбатах, үчүгэйим сый. Киссибит киһи диэн. Киссибит киһи диэн. Үчүгэй ба. Оно имбир дьон ахтаһан аналар, онон мана. Оннук дииллэр эмиэ хаахадара испэр үчүгэй ба. Имби бэйэм кэннибиттэн тугара хаалларбыт эбиппин диэммин. Онтон бу эһиил үчүгдүк бу билигин пока ханньанным, туохха да кыттабатым. Онно бу кэлэн бараммын дьэ эһиил киирсиэхтээхпин. Оччоҕуна Николай Обоевы найаапка ыытыллар бастакы сүүмэрдии күрэххэ көрөбүт этэҥҥэ улаан. Этэҥҥэ улаа баарбын. Отон этэҥҥэ буолуо диэн эрэнэбин. Баар, онно баарбын. Баар буолуом. Туох баар кыахпынан уолаттара биллиир буоллахтарына мин да билэр. Мин да биллэрим буоллар. Просто уот хатаабыттар эбит тугу эрэ. Үчүгэй. Тренердэрэ хас биирдии көрүҥҥэ тренердаахтар, хас биирдии көрүҥҥэ туспа секунданнар секундан секунданнар бааллар. Ол иһин былаана этэ. Былааннарын үчүгэй табаллар. Олох пик формаларыгар бара сылдьаллар. Бары бары эптилэр дии. Яков Дмитриев тутуму биэнэтте олбут. Маһагар Ариан Мэрине кыайда. Уолаттар ыстыналар Алексей Солонов 34 9 Артем Дьяконов 35. Атай миин ити хайыр кынаттыыр. Кыай диэн кымньыылыыр диэн. Дьэ. Ол иһин этэҥҥэ эрэ буоллун диэбит. Чэ, махтал Коля, иһитиннэрин. Дьэрэ, ол курдук алтыс көрүҥмүт хапсаҕайдаһан тустуу аҕаланна. Хара маҥнайгыттан дьэ Тимофей Большаков уонна Борис Дишков бастакы эргииргэ бэйэ-бэйэлэрин кытта көрүстүлэр. Манна дьэ уолаттар иккиэн Амматтан төрүттээх ыччаттар буолаллар. Тимофей Амма абаҕата, Борис Амма чапчылҕанын ыччата. Оксе, Тимофей адахха киирэр! Тимофей адахтаата! Оксе! Тимофей Большаков адахха киирэн дьэ бастакы кыайыытын олох эрэллээхтик сурунар. Дьэ эрэ доҕоттор, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа дьэ Тимофей Большаков кылбар кыайыыны ситиһэн дьэ иккис эргииргэ Ыраас кыайыылаах тахсыаҕа. Былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Борис Дьюшков хомойуох иһин хапсаҕай күрэҕин хотторуттан саҕалыыр. Дьэрэ иккис киирсиибит саҕаланар. Ол курдук Артем Дьяконов уонна Алексей Сазонов. Эмиэ дьэ абытай киирсии буолуоҕа билигин. Артем хайдах курдук кылбардык хапсаҕайдыырын бары билэбит. Олох кылбар хамсаныылардаах буолар Артем Дьяконов. Ол гынан баран ата Алексей Сазонов даҕаны мөлтөҕө оһохтук хапсаҕайдыырын билэбит. Иккис сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ чемпион кубогар Алексей Сазонов Владимир Федоровы охторон элбэх киһини соһутан турардаах. Дьэрэ! Оксе! Тохтоһуох уонна Артем Дьяконовка киисиини сытыр хатарын иһин бастакы кыайыы баала бэрилиннэ. Уолаттар муннуктарыгар эмиэ саха аатырбыт хапсаҕайдьыттар олороллор. Артем Дьяконов муннугар Уйбаан Сэмэнэп, Алексей Сазонов муннугар Андрей Бекренев, дьэрэ! Артем атахтыыр! Аура баһан таһааран дьэрэ! Артем! кэбиһин! Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера Артем Дьяконов! Атахха киирэн хайдах курдук кылбардык охторбутун көрдүбүт. Тимофей Большаков, Борис Дюшков киирсибиттэрин кытта көрсүһүөҕэ. Дьэрэ Юрий Копырин уонна Айсен Сэмэнэп көбүөргэ таҕыстылар. Юрий Копырин дьэ көҥүл тустуу оскуолалаах уол буолар. Ол гынан баран ата Айсен Сэмэнэп бу 16 уолтан собус соҕотох хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара буолар. Онон дьэ хайдах киирсии буоларын көрүөххэйин. Олох кылбардык Айсен Сэмэнэп атахха киирэрин билэбит. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Ок-ок, дьэрэ, Юра Копырин олох Айсен Сэмэнэп сүнньүтүттэн тардыалаан күүрдэ сатыыр. Оксе, ол гынан баран Айсен киирдэ. Опа! Айсен Семенов! Маастардыы уонна хапсаҕайдаһан тустуу спордун маастара биир атахха киириитин мүччү туппата. Көрөн кэбиһиндэ. Кэтээн-кэтээн баран биир киириинэн да кылбар кыайыыны иһитистэ Айсен Сэмэнэп Өлөөн. Дьэрэ, салгыы Арыйаан Мээрин уонна Руслан Слепцов. Дыгын оонньуутугар сүрэхтэнэ сылдьар уолаттар таҕыстылар бэйэ-бэйэлэрин утары бастакы эргииргэ. Окси Арыйаан киирдэ киирээт күүһүнэн тоҕута түһэн. Окси доҕор, дьэрэ доҕор, Руслан. Окси, Руслан атахха киирэн көрөр. Ок, Арыйаан атахха киирэр. Оо, бутай доҕор! Иккис этээстэн күөрэтэн түһэрэн дьэ Раскыйын иһитистэ Томпо Боотура Арыйаан Мэрин көрөн кэбиһиндэ. Түһүлгэтигэр баран махтанар Арыйаан. Инник гынан дьэ кураж диилэр, нууччалыы кураж хабаллар уолаттар. Ыраас кыайыы Арыйаан Мэрин. Дьэрэ, салгыы Ылдьаа Карамзин Николай Матаннанов эдэр эрчим дуу баай опытту диэн киирсии хаҕаланна. Ылдьаа Карамзин хапсаҕайыгар сүрдээх кылбар хамсаныылардааҕын билэбит. Онтон дьэ Николай Матаннанов олох туруору күүһүнэн күүскэ киирсэрин эмиэ биһи бары бэккэ билэбит. Ылдьаа Карамзин ото Модун спорт уораҕайыгар Николай Матаннановы кытта бииргэ эрчиллэллэр. Онон дьэ ким туох хамсаныылардааҕын бэккэ билэр буолуохтаахтар уолаттар. Дьэрэ тутуһуу буолла. Оксе! Опа! Онна! Ырас кыйын этистэ. Дыгын оонньуутугар онус төгүлүн кытта сылдьар Таатта талыыта Николай Матаннанов. Дьэрэ доҕор. Уонна дьэ иккис эргииргэ биир ыраас кыайыылаах тахсар быраабылла. Дьэрэ, салгыы Уйбан Ыстапанов уонна Александр Пшенников иккиэн да мастардыһыытыгар Россия спордун маастардара хапсаҕай түһүлгэтигэр киирсэ таҕыстылар. Уйбан Ыстапанов сылыр сүрдээх үчүгдүк хапсаҕайдыырын билэбит да. Атахха киирэн иһэн ити бар. Төттөрү тахсара олох үчүгэй буолааччы. Онон чуолаан бу киирсиигэ Тойбан Степанов фаворитынан ааҕыллар. Ол гынан баран дьэ хапсаҕай диэн халбас харата. Оксе, дьэрэ утарыта тахтаһан көрдүлэр, эмиэ сыһа харбааһын буолла дьэрэ доҕор. Александр Пшенников хонно ханныттан ылан үлэлээн көрөр. Дьэрэ, Уйбаан Степанов атахха дьоккойо доҕор! Кылбар быраҕыыны көрдөрдө, дьэрэ доҕор! Маастардыытыгар Россия спордун маастара Уйбаан Степанов Хатас Боотура. Дьэрэ доҕоттор, олох кылбар хамсаныыны оҥордо. Онно дьэ, бастакы эргиир түмүгүнэн биир ыраас кыайыылаах иккис эргииргэ тахсар быраабылла. Дьэрэ, Владимир Шологонов уонна Байбал Друзьянов көбүөргэ таҕыстылар. Владимир Шологонов дэмиэ оҕо сылдьан көҥүл тустуу оскуолатынан ааспыт уол буолар. Сүрдээх кылбардык атахха киирээччи Болуодьа. Онтон дьэ Байбал Друзьянов эмиэ күүс-уох өттүнэн күүстээҕин отто бары биккэ билэбит. Уонна дьэ Байбал перевод диэн албаһы сөптөөхтүк туттан элбэх кыайыыны иһитиспитэ. Тэннэ дьэ уолаттар ким хайдах туох албастааҕын бары бэккэ билэллэр. Онон биир түгэн дьэ барытын быһаарыаҕа. Манна Болуожа жөт 30 секүндэ хаалла. Манна Владимир Шологонов турун дөһөп. Олар. Оксева! Дьэрэ доҕор! Рас кэйне этисте. Тоҕус томтор оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Байбал Друзьяна. Дьэрэ доҕор! Оруобуна үс аҥаар мүнүүтэ Байбал хотторон иһэн баран дьэ 30 секүндэ хаалбытыгар кылбар атахха киириини көрдөрөн, эрэллээх кыайыыны иһитистэ. Дьэрэ бастакы эргиири түмүктүүр киирсии. Алексей Соколов, Яков Дмитриев. Эмиэ дьэ сытыы киирсии буоларын көрүөхпүт. Алексей Соколов сүрдээх үчүгдүк да тэбэрин да билэбит, атахха да киирэр. Онтон да Яков Дмитриев илиитэ атаҕа уһунун туһанан олох ыраахтан чаҕылхан курдук түргэнник атахха киирэрин билэбит эмиэ дьэ. Онон дьэ бу киирсии уһаабата буолуо диэххэ. Дьэрэ Алексей Соколовка дьэ аҕыйах сөкүүндэ хаалла. Ону дьэ тугу оҥоруон наада. 30 эрэ сөкүүндэ хаалла. Дьэрэ. Оба! Атахтаан О! Ок, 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 тохто. Онно дьэ биир балл Яков Дмитриевка. Дьэрэ доҕор. Алексей Соколов олох үчүгэй атахха киириитин Яков утары хамсаныы оҥорон Көбүөр таһыгар үктэннэрдэ. Өлөксөйү 15 секүндэ. Бүтэһик 15 секүндэ. Дьэрэ хонноҕоныттан үлэлиир. Тохтоо, дэрэ дэрэ, уонна дьэ сэрэтиинэн 2-1 ахсааннаан кыайыны иһитистэ Кэбээйи кынаттаах кылыһыта Яков Дмитриев. Уонна дьэ иккис эргииргэ биир ыраас кыайыылаах тахсар быраабылла. Дьэрэ иккис эргиирбит саҕаланна. Бастакы эргииргэ биирдии кыайыылаах уолаттар Тимофей Большаков, Артем Дьяконов. Хапсаҕай көбүөрүгэр хоттор Ол хада дьэрэ доҕор тоҕо түргэнэй Артем Дьяконов киирдэ киирээт атахха киирэн көрдө Быйылгы чемпион кубогын 11 улахан түһүлгэтин кыайыылааҕа чемпион кубогар призердуу сылдьыбыт Артем Дьяконов дьэ Оксе опа ыраас кыайыыны этистэ Артем Дьяконов Онно дьэ хапсаҕай көбүөрэ диэн Артем сирэ буоларын өссө биирдэ дакаастыыр Артем Дьяконов. Олох кылбар кыайын иһитистэ. Дьэрэ доҕор, иккис эргииргэ биирдии хотторуулаах уолаттар таҕыстылар. Бэс эргиир түмүгүнэн Хүрбэ аҕыс кыайыы очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр Алексей Сазонов уонна 30 кыайыы очколаах төрдүс миэстэҕэ иһэр Борис Дюшков. Биир кыайтарбыттара хапсаҕайдаһан тустууга 16 миэстэ буолан уопсай балаһыанньаҕа дьэ ыарахан соҕус буолуоҕа. Онон дьэ сүрдээх эппиэттээх киирсии. Киирэн көрдө. Кутарда тахтаам буолла тоохтоо. Дьэрэ доҕор, олох сүрдээх сытыы хамсаныылар буолан эрэллэр. Оо, ками утарда тахтаан. Оба! Ыраас кыайыны этистэ. Дыгын оонньууларын былырыыҥҥы муҥутуур кыайыылааҕа Борис Движков! Көрөн кэбиһин, Мичээр Боотур! Олох кылбар хамсанын оҥордо, ол гынан баран орто халыма муннугуттан кубик көтөн кэллэ. Манчаары ньууларын икки төгүллээх аардархана Белоруссия аан дойду кылаастаах көҥүл тустууга спордун маастар Андрей Пекарнев кубик быраҕар. Онон дьэ мөккүөрдээх балаһыанньаны билигин судьуйалар көрүөхтэрэ. Дэрэ онна хатылааһыны көрөн баран ыраас кыйны этистэ Борис Движков. Бес көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ испит Алексей Сазонов хомойуох иһин хапсаҕайдаан тустууга 16 миэстэ буолар буолла. Дэрэ салгыы Юрий Копырин Чурапчы Ариан Мэрин Томпо көбүөргэ таҕыстылар дьэ бу уолаттар иккиэн эмиэ Юность залыгар бииргэ дьарыктаналлар. Оттон Ариан Мэрин бу түһүлгэдэр кыттааччыта Руслан Слепцова баһыйа туппута. Дьэрэ Юра Меа киирдэ киирээт сүнньүттэн тардыалаан үлэлээн эрэр. Сэттэ көрүҥ кэллэ үһүс миэстэҕэ Арианны тэҥҥэ таххан үктээн турбута Юрий Копырин. Юрий Копырин бастакы эргииргэ Айсен Сэмэнэпкэ сабырыйтарбыта биир кыайтарыылаах. Онтон Ариан Мэрин Руслан Слепцову баһыйа туппута. Онон дьэ Юра Копыриҥҥа сүрдээх эппиэттээх киирсии. Манна дьэ Ариан Мэрин кыайар түгэнигэр Юра Копырин хапсаҕайдаан тустууга 15 миэстэ буолуоҕа. Онтон дьэ Юра Копырин кыайдаҕына салҕыы киирсэр быраабылар. Оксадера Юра тахха киирэн оппа! Ырас кыйнетисте Төлөй Боотура Юрий Копырин Чурапчы. Көҥүл тустуу оскуолалаах саха дэгит күрэйин Боотура бастакы кыайыытын ситистэ. Дьэрэ, салгыы барабыт. Айсен Сэмэнэп, Руслан Слепцов. Чулан бу киирсиигэ Айсен Сэмэнэп күүстээх фаворит буолар. Руслан Слепцов Көрөххөйүндэ Айсен Атамарын Юра Копырины биир атахха киириитэ сөп оҥорбута. Билигин даҕаны Айсен атахха киириитин кэтэһэбит. Оксе, сен де атаққа киирэ. Оо! Дәрі доғар манната өрө көтөҕөн таһааран ыраас кыайыны этистэ Айсен Семенов. Өлен! Хапсаҕайдаан тустууга Саха сирин спордун маастара. Дьэ, олох наһаа үчүгэйдик уурда Айсен. Дьэрэ, Салгыы икки эдэркээн боотурдар Ылдьаа Карамзин, Уйбаан Ыстапаанап көбүөргэ таҕыстылар. Ылдьаа Карамзин биир кыайтарыылаах, Уйбаан Ыстапаанап биир кыайыылаах. Оксэ киирдэ киирээт, Уйбаан Ыстапаанап атахха киирэр. Оксэ! Онно дьэ ыраас кыайыны этистэ Хатас Боотура Уйбаан Степанов. Уонна дьэ Оксэ доҕор! Ах хайа да көрөн кэбиһиндэ. Уйбаан Степанов. Саха дэгит күрэһин инники эрэлэ. Уол оҕото дьэ. Дьэрэ, салгыы барабыт. Николай Матаннанов биир кыайыылаах, Александр Пшенников биир кыайтарыылаах. Онон дьэ, эмиэ сүрдээх сытыы киирсии буоларын кэтээбит. Киирдэ киирээт хамсаныы буолан ылла. Николай Матаннанов хапсаҕайдыы истиилэ. Ок! Эмиэ дэ уолаттар көбүөрэ туту тутуһан тураллар. Окса тэбэн көрдө Александр Пшенников. Биир эрэ мүнүүтэ хаалла Николай Матаннановка дьэ. Александр Пшенников хоннох анныттан ылан туран хонтуруоллуур. Николай өттүттэн тэбэн көрөр. Окса дьэ атахтаһан буолла. Опа! Онно дьэ Николай Матаннановка сири таарыйтаран эрэллээх кыайыыны этистэ Александр Пшенников. Көрөн кэбиһиннэ. Александр Пшенников хапсаҕайа күүскэ хайдыбытын бигэргэттэ. Дьэрэ салгыы бастакы эргииргэ биирдии хотторуулаах уолаттар ох доҕор дьэрэ доҕор ааттарын да ааттыы иликпин Алексей Соколов олох умса тардан чуть кыайыны итиһэста Владимир Шалгонов Алексей Соколов. Владимир Шологонов бастакы эргииргэ Байбал Друзьяновка сабырыйтарбыта. Алексей Соколов Яков Дмитриевка. Дьэрэ доҕор. Алексей Соколов олох куота сылдьар. Алексей Соколов көмүскэлиигэ сылдьар. Дьэрэ доҕор. Аһаҕас куота оһох. 30 сөкүндэ хаалла уолаттарбытыгар. Владимир Шологонов дьэ туох эрэ хамсаныаҥ оруон наада. Оксе тохтоо. Дьэрэ Владимир Шологонов күүскэ ыгар. Манна дьэ Алекс... Оо, гана тахта, утары тахтааһын буолла. Ова! Дэрэ доҕор! Ырас кайны этистэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайын хааныгар иҥэриммит Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгиттэн төрүттээх Владимир Шологонов. Ал гынан баран дьэ күөх муннуктан кубиккатан кэллэ. Дьэрэ доҕор, хатылааһыны көрөн баран дьэ Алексей Соколов кыайыыны иһитистэ диэн буолла. Дьэрэ доҕор, Владимир Шологонов соһуйан хаалла. Сүрдээх дьэ кылбар бырахсыы буолбута. Яков Дмитриев Кэбээйи. Акы эргиир түмүгүнэн биирдии ыраас кыайыылаах уолаттар Байбал Друзьянов, Яков Дмитриев көбүөргэ таҕыстылар. Саха дэгит күрэһин спордун маастардара Дьэрэ 30 сөкүүндэ хаалла уолаттарбытыгар. Манна дьэ хамсаныы тахсара буолуо Байбалыгар. Оксе! Онно дьэ иккис кыайыы баалын Байбал Друзьянов сурунар. Дьэрэ доҕор, билигин аны Яков Дмитриев үлэлиирин көрөбүт. Сүүрбэр өһүгүндэ хаалла. Яков күүскэ кииртэлиир. Окседеро дэрэ. Ова! Дэрэ доҕор! Раскайны этистэ Яков Дмитриев! Егор Филиппов ойон турда. Яков Дмитриев өрөгөйдүү. Көрөн кэбиһиэххэ инде. Олох кылбар хамсаныын оҥордо. Кэбээйи кынаттаах кылыыта Яков Дмитриев. Үс эргииринэн хапсаҕай түһүлгэтин түмүктээн. Дьэрэ, үһүс эргиирбит саҕаланар. Ол курдук Тимофей Большаков уонна Юрий Копырин көбүөргэ таҕыстылар. Дьэрэ доҕор. Оксе! Окок, дьэрэ доҕор, олох күүскэ. Киирдэ киирээт, уота быһаарсан эрэллэр. Оксе, дьэрэ доҕор, дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Аны Юра тахтаата. Ова! Он раз кайнетисте Юрий Копырин. О, Тимофей Большаков хаттаҕар охтор түһэн. Тугун да өлөрбөтөҕө эбитэ буоллар диэххэ да. Манна дьэ быраас көмөтө наада буолар буолла баалаах. Доктор түһүлгэҕэ. Иккис паарынан киирсиэхтэрэ Борис Дюшко Дьэрэ оттон Юрий Копырин ыраас кыйыны ситиһэн Тимофей Большаков 12 миэстэ буолла хапсаҕайдаһан тустууга. Николай Матаннанов, Иван Степанов бэһис пааранан Дьэрэ былырыыҥҥы Дыгын чемпионэ уонна үрүҥ көмүһэ көбүөргэ таҕыстылар. Артем Дьяконов икки сүктэлгэ турбута. Онтон билигин Манна дьэ Артем Дьяконов Артем Дьяконов икки раз кыайыылаах. Оксе Артем умса тардан көрөр. Оксе Борис атахха киирэн көрдө. Оксе! Артем атахтама! Оксе! Ыраас кыайыыны түстэ Артем Дьяконов! Көрөн кэбиһиндэ! Хайдах курдук кылбардык түргэннээһин диэн албаһы оҥорбутун. Уонна дьэ Артем оҥорор албаһа элбэҕэ, кылбара. Олох хапсаҕайдаан тустууга өссө биирдэ дакаастыыр. Кини манна бастыҥ буоларын. Дэрэ салгыы Айсен Сэмэнэп Арыйаан мээрин дэрэ доҕор. Мадьынылар көбүөргэ тахсан тураллар эмиэ. Ол гынан баран Айсен Сэмэнэп өссө биирдэ санатан этэбит. Хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара буолар. Дьэрэ, манна дьэ хайдах киирсии буоларын Ата Айсен атахха киириитин көрдүөхтээх. Арыйан мээрин ол атахха киирии утары тугу толкуйдаабытын дьэ бу киирсиигэ киириэх көрүөхпүт. Оксе! Айсен илиититтэн эрийэ тардан көрөр. Ова, онно дьэ Айсен атахха киирдэ. Оксе, онно дьэ ыраас кыйны түстэ Айсен Семенов. Үс ыраас кыйыга үстэ атахха киирэн кылбардык кыйны түстэ. Дьэрэ доҕор, Айсен Семенов уонна Артем Дьяконов чугас-чугастар эбит. Сотору дьэ өссө биир сытыы киирсиини көрүөхпүт. Дьэрэ өссө биир сытыы киирсиигэ Николай Матаннанов, Уйбан Ыстапаанап көбүргэ таҕыстылар. Дьэрэ бу уолаттар сүүмэрдии күрэхтэргэ кэнники мин өйдүүрбүнэн иккитэ киирсэн тураллар. Онно иккитэ Уйбан Ыстапаанап ыраастык кыайбыта. Дьэрэ доҕор, тутуһуу буолла. Тохтоох. Оксе! Дьэрэ доҕор! Ыраас кыайыны түстэ Николай Матаннанов. Онно дьэ реванш. Николай Матаннанов кылбардык дьэ атахха киирдэн кыайыны түстэ. Төрдүс эргииргэ эрэллээхтик уолаттар иккиэн хардыылыыллар. Иккиэн иккилии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах. Дэрэ, салгыы барабыт. Александр Пшенников, Яков Дмитриев көбүөргэ таҕыстылар. Александр Пшенников биир кыайыылаах, биир хотторуулаах. Яков Дмитриев икки ыраас кыайыылаах. Алексей Соколов баһыйа туппута. 30 сөкүүндэ хаалла. Дьэрэ тутуу буолла. Бу ырыга Яков үлэлиир. Оба! Яков Дмитриев! Кэбээйи кынаттаах кылыыһыта көрөн кэбиһин. Уол да уол! Олох үчүгүйдүк тэбэн түһэрэн кылбар кыайыны иһитистэ. Яков Дмитриев үс эргиир түмүгүнэн үс ыраас кыайыылаах төрдүс эргииргэ үктэнэр. Дьэрэ салгыы Байбал Друзьянов уонна Алексей Соколов таҕыстылар. Бу кэннэ уолаттар төрдүс эргииргэ сэттэ буолан хаалыахтара. Бу уолаттар иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар. Онон дьэ биир кыайтарбыттара күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Байбал Друзьянов киирдэ киирээт киирсиини сытыырхатан барда. Алексей Соколов баһыйа тутан иһэр. Өссө даҕаны бириэмэбит балтараа мүнүүтэ баар. Оо, хайдор! Дэрэ, дэрэ, дэрэ! Тутуһуу буолла, бырахсыы, бырахсыы тахыы курдук. Ок, тохтоо. Дэрэ, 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 мен Алексей атахтыы. Ова! Дэрэ доҕор! Өттүк албаһын кылбардык оҥорон, тоҕус томтор оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Байбал Друзьянов! Олох үчүгэйдик өттүк албаһын оҥорон дьэ, эрэллээх кыайыыны ситистэ. Дэрэ, төрдүс эргиирбит саҕаланар. Артем Дьяконов, Юрий Копырин. Дэрэ доҕор, иккиэн де олох кылбардык хапсаҕайдыыр уолаттар таҕыстылар. Артем Дьяконов, Оксе, Окана! Юрий Копырин! Көрөн кэбин, дэрэ, дэрэ доҕор! Юрий Копырин! Ол иһин дьэ көҥүл тустуу оскуолата диэн көҥүл тустуу оскуолата. Уол да уол Юрий Копырин. Дьэрэ салгыы көрөбүт. Баай опыттаах боотурдар Айсен Сэмэнэп уонна Николай Матаннанов таҕыстылар. Хапсаҕайдаһан тустууга олох элбэхтэ киирсибиттэрэ. Ол гынан баран дьэ Айсен Сэмэнэп Николай Матаннановка хотторо илик. Дьэрэ. Оксе! Айсен Сэмэнэп эмиэ тахха киирдэ. Көрөн кэбин! Айсен Семенов! Төрдүс кылбар кыайыытын ситистэ. Көрөн кэбин дэ. Түт кыайыытыгар түттэ атахха киирдэ. Онно түттэ ырас кыайыы. Уол да уол өлөн өрүлэ Айсен Семенов. Кылбар кыайыы буолла дьэ. Иван Степанов Дьокуускай уолаттар. Оксая Дэрэ киирдэ киирээт Байбал Друзьяна Вася Уйбаан Степанов атахтаан көрдө. Дэрэ Ааттарын да атты иликпинэ. Уолаттар киирэн тутатына быһаарса сыстылар. Уйбаан Степанов кыһыл муннук Хатас Боотура уонна Байбал Друзьянов Чурапчы. Салгыы көрөбүт. Ок, Байбал илии баайан баран атахха киирэн көрдө, хонно ханныттан ылла, дэрэ доҕор. Уйбаан ок, тэбэн көрдө. Куота сылдьан тэбэн көрөр. Дьэрэ-дьэрэ доҕор, тэбэ быдьаата умса тардыалыыр дьэ умса тардан көрөр Байбал иннэ сүнньүттэн быдьаан Оксе, дьэрэ доҕор, абытай күүстээх тутуһуу буолла Байбал Уйбан сүнньүтүн быдьаан баран дьэ күүскэ муомахтыыр. Оо, хана! Оксе! Ырас кэйни түстэ! Тоҕус томтордоох Чурапчыттан Байбал Друзьянанов. Ол кэмҥэ Дьокуускай куорат муннугуттан кубиккатан кэллэ. Хатылааһыны көрөн баран дьэ судьуйа туох диэн быһаарыыны ыларын көрүөхпүт. Уолаттар дьэ чөй баайтык илии тутустулар. Главное дьиэ быһаарыытын кэтэһэбит. Дэрэ хатылааһыны көрөн баран главный дьиэ бигэргэппитинэн ыраас кыайыы Чурапчыттан Байбал Друзьяновка. Онно дьэ Байбал Друзьянов хапсаҕайдаһан тустууга бэс бастыҥ иһигэр киирэр иһитистэ. Бэһис эргииргэ Түт эргиир түмүгүнэн үс ыраас кыайыылаах биир сынньаныылаах кыайтарыта оһох Яков Дмитриев уонна кини утары Юрий Копырин үс кыайыылаах биир хотторуулаах. Дьэрэ доҕор! Окса! Дьэрэ доҕор! Ыраас кыайыыны этистэ Юрий Копырин! Төлөй Баатыра! Хайдах курдук хара маҥнайгыттан үлэлээн атахха киирбитин көрдүбүт. Олох кылбар хамсаныыны оҥордо. Дьэ доҕор, Дыгын оонньуутугар аан маҥнайгытын сүрэхтэнэ сылдьар Юрий Копырин сүрдээх кылбар хамсаныыны оҥордо. Дьэ доҕор, хапсаҕай, хапсаҕайдаан тустууга биир саамай кэтэһиилээх киирсии. Артем Дьяконов, Айсен Семенов. Бу уолаттар дьэ бастакы сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ киирсэн тураллар. Сэтинньи ыйыгар онно дьэ Артем Дьяконов Айсен Семенови иккис этээстэн күдээритэн түһэрэн кылбар кыайыыны олохтообута. Ол кэнниттэн дьэ сыл аҥаара кэриҥэ бириэмэ ааста. Бүгүн дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Артем Дьяконов! Олох кырба кылбар хамсанын оҥордо. Дьэ, доҕор! Көрөн кэбиһин Артем Дьяконовы! Олох туох даҕаны мөккүөрэ оһох Икки нолга баалынан баһыйа тутан иһэн. Өссө охторон кыайан дэ. Туох даҕаны мөккүөрэ суох Артем Дьяконов көрөн кэбиһин. Дэрэ алтыс эргииргэ Чурапчы ыччаттара таҕыстылар. Байбал Друзьянов, Юрий Копырин. Бэһи буолан хааллылар. Алтыс эргииргэ уолаттар. Дьэрэ доҕор, Юрий Копырин киирдэ киирээт, киссиини хонтуруоллаан барда. Кыайар түгэнигэр мэдээлгэ лаппааччы олоро түһүөхтээх, ону барытын өйдүүр. Дьэрэ доҕор. Юра олох киирдэ киирээт, киссиини сытыырхатан барда. Байбал Друзьянов, Юрий Копырин. Опа! Дьэрэ! Юра Копырин атахтыыр! Оксе! Ыраас кыайыны этистэ! Төлөй Боотура Юрий Копырин! Уонна дьэ хапсаҕай түһүлгэтиттэн мэтээллээх барар буолла Юрий Копырин! Байбал Друзьянов хапсаҕайдаан тустууга бэһис миэстэни иһитистэ. Дэрэ доҕоттор! Икки Кэбээйи ыччаттара Яков Дмитриев, Артем Дьяконов. О, хада! Ова! Дьэрэ доҕор, Раскайын олохтоото Артем Дьяконов, дьэрэ доҕор, аны Яков Дмитриев муннугуттан кубиккадан кэллэ. Кыһыл көмүс мэтээл дьылҕатын быһаарсыы манна буолаары гынна дьэ. Бэс көрүҥ түмүгүнэн 23 кыайыы школаах Артем Дьяконов бастакы миэстэҕэ испитэ. 24 кыайыы школаах Яков Дмитриев иккис миэстэҕэ испитэ. Онон дьэ сүрдээх кирдэ киирээт Артем Дьяконов үчүгэй бырахсыыны оҥордо. Ол гынан баран Яков Дмитриев муннугуттан кубиккатан кэлэр. Дэрэ доҕор, хатылааһын кэнниттэн Артем Дьяконов кылбар кыйыны этиһэн дэ хапсаҕай түһүлгэтигэр үс иһигэр лоппааччаларда Яков Дмитриев хапсаҕай түһүлгэтигэр төрдүс миэстэ буолар иһитистэ. Дыгын ааһа турарый, бэйэн ото олимпийскай чемпион быһыытынан хапсаҕайы хайдах ыналыгыный уонна хайдах ыһыахтаатын убайда аҕайах тылла. Вообще Дыгын оонньуутун бу мин быраатым Алексей Семенович Пинигин үрдээҕин өрө көтөхтө. Үрдээх улахан бирииһи биэрэр буолан быйыл особенно улахан ажиотажтаах нучилытыр булахха. Уолаттар бары бэлэмнэрэ үчүгэй. Кыл мүччү хотторуу, кыл мүччү кыайыы ол, конечно, буолар ханнык баҕарар спорт көрүҥэр. Онон ким күүстээх, туруктаах, бэйэтигэр эрэнэр, бары эрэнэллэр, бары эр дьон, мужчиналар буоллахтар дии. Ким Билимнээх диэн химия бары билимнээхтэр. Оччоҕуна үөһэ көрөр буолаа дии. Үөһэҥҥилэрби көрөллөр. Үөһэҥҥэ өбүгэлэр кимиэхэ күүскэ көмөлөспүттэрэ ол кэйэр курдук буолар. А так уолаттар бары дэгиттэр буоланнар үчүгэйдик бэлэмнээх буоланнар даже бу көрөөччүлэр элбэхтэрэ киһини сөхтөрөр. Онон бу Тугу этэр булахха ыһыахтааһын диэн тематыгар буламмын мин быйыл бэһис ыһыаҕым. Бастаан дойдубар Хоптоҕо дириҥэр Чурапчыга бараммын ыһыахтаабытым. Онтон Мугудайга Чурапчыга эмиэ улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа диэн буолбута, онно сылдьыбытым. Онтон Тааттабар бараммын онно Ытык Күөлгэ юбилейный ыһыах ырыттым. Чурапчы эмиэ юбилейный улуус ыһыаҕар сырыттым. Онно бу бэһис төгүлүн Туймаада ыһыаҕар уонна бэһэҕэ бэйэбит биһи аймахтар Пинигин аймахтар, Анапанистов аймахтар, Лукин аймахтар, онтон да элбэх аймах түмсэммит почти 2-3 курдук киһи ыһыах ыстыбыт, ыһыахтаатыбыт туох. Мин Олимпиадаҕа кыайбытым бүөн сылыгарынан. Уонна Павлович манна биир дойдулаахтарын иккиэ буолан кытта сылдьаллар Байбал Друзьяна буна Юрий Копырин. Бу эдэркээн Дыгыҥҥа сүрэхтэнэ сылдьар Юрий Копырин хапсаҕайга сүрдээх үчүгдүк туһунна онута бырааккар быраатын тустуутун хайдах ыналаатын. Онно туга тиийбэт эбитий өссө? Отон кини хаҥа кыттан эрдэҕэ дии. Опыта өссө опыт ылыаҕа кэскиллээх. Кэскиллээх өскөтүн бу серьезно ылсан халгы сайыннаҕына улахан перспективалаах оҕо. Билигин киниэхэ уверенность киирэн иһэр. Ча, махтал улахан Павел Павлович, эһиннэрини. Дэрэ табаарыстар ол курдук түмүктүүр сэттис көрүҥмүт алта көрүҥ түмүгүнэн 12 миэстэҕэ кэлэн иһэр Владимир Шологоновы көрүөххэйин. Былырыыҥҥы көрдөрүүтэ бэһин тоҕус метрэ. Онон дьэ быйыл Болуодьа эбэр эбит туһуох эбит. Олох эрэллээхтик түһүгэр көтөҕөн таһааран айанната турда. Тааспыт киилэтэ 132 киилэ. Эрдэтээҥҥи таас 116 киилэтэ. Манна дьэ 132 киилэлээх тааска рекорд Дьулустаан Ноговицын кэнэ турар. 105 метрэ. Владимир Шологонов 5 метрэҕэ эрэллээхтик кэллэ. Былырыыҥҥы бастыҥ көрдөрүүтэ 5-9 этэ. Өссө биирдэ санатан этэбин. Дьэрэ 60 метрэ диги эрэллээхтик кэллэ. Дьэрэ доҕор, бастыҥ көрдөр бэйэтин тус көрдөрүүтүн тупсарда Владимир Шологонов. Дьэрэ, салгыы. Ол тааспыт халтарыйыах курдук. Дьэрэ манна Болуодьа турдаҕына өссө барыахтаах. Онон дьэ ол гынан баран 132 киилэлээх тааһынан турарга Оксе! Дьэрэ доҕор! Владимир Шологонов! Оксе! Уонна Владимир Шологонов сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн уолга махтаныаххайын төрдүс төгүлүн Дыгын оонньуутун түмүктээтэ. Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгин биир бастыҥ ыччата. Саха дэгит күрэһин спордун маастара Владимир Шологонов. Дьэрэ, ол курдук алта көрүҥ түмүгүнэн бэһис миэстэҕэ кэлэн иһэр былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын уонна Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Борис Движков тааһы көтөҕөн эрэллээхтик барда. Борис былырыын бу түһүлгэҕэ бу тааһы 101 миэтэрэҕэ дьэн таас көтөҕүүтүгэр муҥутуур кыайыылааҕынан тахсыбыта. Уонна дьэ Боря эрэллээхтик бэһин метрэ диэки чугаһаата. 30 метрэни аастыбыт. Төрдүн метрэ бар. Бэһин метрэҕэ кэллэ Борис Движков. Дьэрэ онно өссө биир өттүгэр салгыы хаамар Борис Движков. 70 метрэни олох эрэллээхтик ааста. Уонна дьэ 70 метрэҕэ кэлэн сынньана олорор. Былырыыҥҥы бастыҥ көрдөрүүтэ 101 метрэ буолар Борис Движков. Онтуотун дьэ куоһара хатыахтаах Бориска билигин өссө даҕаны уопсайга үс иһигэр киирэр шанс бар диэххэ. Оо, Надя Борис Движков 70 метрэҕэ аҕалан тааһын уурда. Былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Мичээр Боотур Борис Движков көрөн кэбиһин. Мичээр Боотур. Быйыл даҕаны олох кэрэхсэбиллээх киирсиилэри көрдөрдө Борис уонна да түһүлгэтигэр тиийэн махтанар, ыалдьааччыларыгар махтанар. Ровно 70 метрэ. Борис Движков, Амма. Дэрэ алта көрүҥ түмүгүнэн тохсус миэстэҕэ кэлэн иһэр Амма ааттааҕа Сунтаар улууһун күндү күтүөтэ Тимофей Большаков тааһы көтөҕөн билигин барыаҕа. Мас тардыһыытыгар уонна саха дэгит көрүҥүгэр Саха сирин спордун маастара уонна мас тардыһыытыгар Россия спордун маастара. Дэрэ доҕор, Тимофей Большаков олох эрэллээхтик 20 миэтэрэни аһарта. Тимофей да тааска эмиэ Лидер буолар. Бэһэн метрэҕэ эрэллээхтик кэллэ Тимофей. Онно да 100 метрэ диэки барыахтаах. Былырыыҥҥы бастыҥ көрдөрүүтэ 6-12 метрэ. Ок-ок-ок, дьэрэ доҕор. Кыратык тааспыт. Ыарахан эбэт буолан, сүһүөххэ биэрэр. Дьэрэ, көрүөххэйин, манна дьэ олорон баран турарга 132 киилэ сүрдээх ыарахан буолан биэрдэ. Бүлүү Боотур Сахаачча оонньууларын уонна чемпион кубогын муҥутуур кыайыылааҕа дьэрэ доҕоор олох эрэллээхтик ойон турда Тимофей 70 метрэ баар 80 метрэ диэки айанныыр Дьэрэ доҕоор өссө биирдэ сынньана олордо Тимофей Большаков Дьэрэ, манна дьэ Боотурдар бүтэһик ал Оксе дьэрэ доҕор Тимофей Большаков икки төгүл төхтүрүйэн туран дьэ 10 метрэҕэ кэллэ дьэ 10 метрэ баар Оксе! Уонна дьэ көрөн кэбин, Тимофей Большаков! Саха сирин Арассыыйа спордун маастара. Бэһис төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылла. Уонна өссө инникитин даҕаны Тимофей түһүлгэни сэргэхситиэ диэммит күстэх кииссэлэри оҥоруо диэммит эрэнэбит. Былырыын Ытык Күөл сиригэр ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ дылы эр дьоҥҥо муҥутуур кыайыылааҕа Тимофей Большаков. Көрөн кэбиһин дьэ Тимофей Большаков уол да уол. Тимофей уонна түһүлгэтигэр тиийэн эмиэ махтанар, ыал, ыалдьааччыларыгар сүгүрүйэр. Тимофей диэки ыалдьар киһи эмиэ буолнай. Саха дэгит көрүҥнэрин биир тыга сылдьар сулуһа буолар Тимофей Большаков Сунтаар. Дьэрэ доҕоттор, аан маҥнайгытын Дыгын оонньуутугар сүрэхтэнэ сылдьар Томпо Боотура Арыйаан Мээти, Арыйаан Мээрин. Уонна дьэ Арыйаан 90 киилэҕэ былырыыҥҥы мас тардыһыытын сезонугар Арассыыйа Саха сирин уонна Манчаары оонньууларын боруонсата буолар. Онон дьэ тааска буолнай барыахтаах. Дэрэ биэһин метрэ диэки эрэллээхтик кэллэ Арыйаан Мээрин. Биэһин метрэ баар. Кини иннигэр дьэ уонна сэттэ уонҥа Борис Движков бар. 83 метрэҕэ Тимофей Большаков баар. Дьэ доҕоор, Арыйаан Мээрин 90 метрэҕэ олох эрэллээхтик кэллэ. 100 метрэ диэки айанната турда онно. Дьэрэ, 90-у кыратык ааһан баран, Арыйаан тааһын хос тутан өссө биирдэ көтөҕөн таһааран дьэ 100 уксы дьэрэ доҕор. Дьэрэ доҕор. 90 метрэ диэки Хаамтаран баран эрэр Арыйаан Мээрин. Айкай колох тиһэҕэр дылы күстээх киирсиилэр. Оксе, онно дьэ. Томпо Боотура Арыйаан Мээрин аан маҥнайгытын Дыгын оонньуутугар этэҥҥэ сүрэхтэннэ. Уонна дьэ Арыйаан эмиэ түһүлгэтигэр махтана барда. Арыйаан Мээрин Томпо Саһыл нэһилиэгин биир бастыҥ ыччата. Бастакы сырыытыгар дьэ Арыйаан Мээрин аатын күүскэ ааттатта. Уонна дьэ эмиэ дьонугар тиийэн илиитин биэрэр, сүгүрүйэр, махтанар. Уонна дьэ үс хатыҥ түһүлгэтигэр Арыйаан Мээрини эһиил өссө 100% көрөрбүт буолуо. Дьэрэ, мас тардыытыгар Россия Саха сирин спордун маастара Александр Пшенников сэттэ көрүҥ, алта көрүҥ кэнниттэн ахсыс миэстэҕэ иһэр Өлүөхүмэ Дабаан нэһилиэгин боотура. Дьэрэ, былырыыҥҥы бу тааска көрдөрүүтэ 4-5 метрэ буолар Александр Пшенников киэнэ. Онон биһи быйыл саарбаҕалаабакка этэбит, ол көрдөрүүнү Александр 100% тупсарыахтаах. 30 метрэҕэ олох эрэллээхтик кэллэ Александр. Александр Пшенников ыалдьааччылара олус элбээбиттэр. Төрдөн метрэ бар. Дьэрэ бэһин метрэҕэ олох эрэллээхтик кэллэ Александр Пшенников. Көрөн кэбиһин дьэ Саха дэгит көрүҥнэригэр Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүһэ Республика чемпионатын үрүҥ көмүһэ спорт маастара буолар. Дьэрэ 60 метр диэки кэлэн Александр сынньана олорор. Көрүөххэйин дьэ, манна дьэ боотурдар тугу толкуйдууллар эбит олор олорон эрэ алта көрүҥү толору киирсэн Окседор дьэрэ өссө биирдэ көтөҕөн таһааран Александр Пшенников 70 метрэ диэки хааман бара турда. Манна кини иннигэр Борис Движков бар. Оҕоһуоҥҥа Тимофей Большаков бар. 70 метрэни аһарта. Дьэрэ доҕор, көрүн дьэ Александр Пшенников хайдах курдук тиһэҕэр дылы Оксе, уонна дьэ сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн Дыгын оонньууларын иккис төгүлүгэр иккис төгүлүн кыттыбытынан Александр Пшенниковы эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Александр Пшенников Олох дьэ тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннилэриттэн олох үчүгэй киирсиилэри бэлэхтээтэ Александр Пшенников. Өлүөхүмэ былааҕа өрө күөрэйэр. Уонна дьэ эмиэ дьонугар-сэргэтигэр Александр Пшенников тиийэн махтанар. Дара биһиги иннибитигэр алта көрүҥ кэнниттэн төрдөн биир кыайыы школаах төрдүс миэстэҕэ иһэр Николай Матаннанов. Онус төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ыла сылдьар. Дыгын оонньуутуттан үс төгүл үрүҥ көмүһү кыайбыт Таатта талыыта. Манчаары оонньууларын икки төгүллээх Аар Дархана. Саха сирин үс көрүҥҥэ спордун маастара. Кини иннигэр сытар Байбал Друзьянов 38 кыайыы очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр. Очукуоларын арыта үс. Онон дьону Коля барытын өйдүүр. Төһө кыалларынан тиһэҕэр дылы барыр. Былырыын бу тааһы Николай Матананов 83 миэтэрэҕэ илдьэн турардаах. 60 миэтэрэни иттэ. 70 метрэҕэ Николай эрэллээхтик кэллэ. 100 метрэ диэки үлэлиир Николай 80 метрэни аһарта. Таатта булааҕа күөрэйэр да күөрэйэр. 90 метрэ бар. Сүүскэ тиийдэ Николай Матаннанов. Манна дьэ өссө биирдэ санатан этэбин, Дьулус Ноговицын Таас Боотур бастыҥ көрдөрүүтэ бу тааска 105 миэтэрэ буолар. Кини хайдах курдук хаста төхтөрүйэн таһаарарын билэбит. Онон дьэ Николай рекордка да барыан сөп. 100 метрға кэлэн сынньана олорор. Бу тааһы көтөҕүүгэ Сахабыт сирин бастыҥ көрдөрүүтэ 105 метрэ. Үс сыл анараа өттүгэр Дьэрэ Оксе! Николай Матананов олох эрэллээхтик турда. 110 метрэ баар. Дьэрэ доҕоттор, сүүс сүүрбэҕэ кэллэ! Таатта талыыта талах курдааҕа Николай Матаннанов 130 миэтэрэҕэ кэлэн тааһын бырахта. Көрөн кэбиһин, онус төгүлүн этэҥҥэ Дыгын оонньууларыгар кыттын, кытынна Николай Матаннанов. Көрөн кэбиһин дьэ. Уол да уол Николай Матаннанов. Сүрдээх кылбар киирсиилэри көрдөрдө. Мас тардыһытыгар муҥутуур кыайыылааҕынан тахсыбыта Николай Матаннанов. Уонна дьэ бүгүн сүүрүү көрүҥэр кыратык табыллыбатыбыт. Дьэрэ доҕоттор, алта көрүҥ кэнниттэн 38 кыайыы очукуолаах Байбал Друзьянов тааһы түөһүгэр көтөҕөн таһаарда уонна дьэ Байбал хааман бара турда. Байбалга дьэ алтыс төгүлүн Дыгыҥҥа кыттарыгар хаһааҥҥытааҕар даҕаны үс иһигэр киирэригэр улахан шанс. Дьэрэ Байбал олох эрэллээхтик 30 миэтэрэни аһарта. Быйылгы мас тардыһыытыгар күүстээх дэһээккин аатынан ыытыллар республика чемпионатыгар 85 киилэҕэ кыайыылааҕынан тахсыбыта. Былырыын Ытык Күөл сиригэр-уотугар ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар 80 киилэҕэ мас тардыһыытыгар үрүҥ көмүс мэтээли кэппитэ. Онно дьэ Байбал 5 миэтэрин эргийэн баран сынньана олорор. Манна дьэ Байбал тааһы олоро-олоро хаста даҕаны көтөҕөн таһаарар кыахтаах боотур буолар. Чурапчы Сылаҥ нэһилиэгин бастыҥ ыччата. Дьэрэ манна Байбал барытын өйдүүр. Төһөнү иттэҕинэ үс иһигэр киириэн сөбүн. Уонна дьэрэ доҕор, Байбал олох эрэллээхтик ойон туран 60 миэтэрэни аһарта. Байбал Друзьянов Чурапчы. 70 миэтэрэ баар. Байбал Друзьянов Кабриэл хаһааҥҥытааҕар даҕаны көрөөччү өйөбүлэ наада. Дьэрэ доҕор, 70 миэтэрэни аһардан баран Байбал эмиэ сынньана олордо. Алтыс дэгилигэр үс бастан Боотур киириэн сөп. Кини иннигэр манна Тимофей Большаков, Алексей Соколов уонна Николай Матаннанов бааллар. 130 метрэҕэ Николай Матаннанов. Ону дьэ Байбал барытын өйдүүр. Уонна Арыйаан Мээрин баар. Чурапчылар ханна баарбытый? Дьэрэ, Байбал бэрт уһуннук Таманы киһи сынньанар диэн сатаан ааттыаҕын тыла өҕүллүбэт 132 киилэлээх тааһы тута олорор. Оксе, дьэрэ доҕор! Турарбыт ыарахаттардаах буолаары гынна. Манна дьэ хаам... Оксе, доҕор! Байбал, друзьяна! Көрөн кэбиһин. Аҕыс метрин эрэллээхтик ааста. 90 метрэ баар. Дьэ доҕор, уонна билиҥҥи туругунан иккис миэстэ ойон таҕыста Байбал Друзьянов. Тоҕус томтор оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Байбал Друзьянов. Сөҕүмэр көрдөрүүнү көрдөрдө. Уонна Байбал эмиэ түһүлгэтигэр дьонугар махтанар. Байбал дьэ сүрдээх элбэх ыалдьааччыламмыт. Уонна дьэ этэҥҥэ сэттэ көрүҥү түмүктээн билигин дэ уолаттар хайдах илдьэллэрин кэтиир маныыр. Дьэрэ доҕоттор, алта көрүҥ түмүгүнэн 28 кыайыы очукуолаах иккис миэстэҕэ кэлэн иһэр Яков Дмитриев. Кини иннигэр да 25 кыайыы очколаах Артем Дьяконов бар. Дьэрэ доҕор, Яковы көрүөххэйин. Кыһыл көмүс квартира уонна 3 мөлүйүөн дьылҕата билигин быһаарыллар. Яков Дмитриев эрэллээхтик 5 метрэҕэ кэллэ. Дьэрэ доҕор, Яков Дмитриев олох эрэллээхтик 60 метрэни аһарта. Яков Дмитриев тус тренера Егор Филиппов бу түһүлгэҕэ бэс төгүл эрэллээхтик өрөгөйдөөбүт боотур буолар. 70 метрэҕэ кэлэн Яков сынньанар, тыын ылар. Окседор, дьэрэ доҕор, уонна дьэ Яков 100 метрэ диэки үлэлиэхтээх. Аҕыһон метрэ Оксе, дьэрэ доҕор. Аҕыһоҥҥа кэлэн баран хаамтаран баран эрэбит. Манна дьэ кини иннигэр аҕыйах метрэҕэ Тимофей Большаков бар, Арыйаан Мээрин бар, Алексей Соколов бар. Дьэрэ, онно Яков дьэ хаамтаран баран эрэ. Аҕыһон метрэни аастыбыт. Маннык дьэ хаамтаран. Оксе, дьэрэ доҕор өссө биирдэ. Сынньанабыт. Аҕам биир метрэҕэ Яков Дмитриев сынньанар. Кини былырыын аҕам 2 метр Оксе, уонна дьэ Яков Дмитриев олох кылбар киисиилэри көрдөрөн сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Яков Дмитриев Кэбээйи кынаттаах кылыыһыта. Уонна Яков 100% үс иһигэр олордо диэн этиэххэ сөп. Хаһыс миэстэ буолары биллибэт. Дьэрэ доҕоттор, кыһыл көмүс мэтээт дьылҕата быһаарыллар кэмэ кэллэ. Артем Дьяконов. Артем дьэ алта көрүҥ түмүгүнэн 25 кыайа очуколаах бастакы миэстэҕэ иһэр. Кини уонна Яков Дмитриев икки ардыларыгар үс очко бар. Ону Артем бардын билэр. Өскөтүн дьэ Артем 90 метрэҕэ тиийдэҕинэ, Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа буолуоҕа. Дьэрэ доҕор, 60 метрэ эрэллээхтик ылла. 70 метрэ бар! Дьэрэ доҕоттор! Артем Дьяконов 10 метрини ааста. Аҕам метрэҕэ сынньанар. Чайыҥара доҕоттор! Артем Дьяконов! Көрөн кэбин уонна Артем Дьяконов! Сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээтэ. Уонна дьэ олох бастыырга улахан хардыылары оҥордо Артем Дьяконов. Өлөксөй Уваровскай сүүрэн таҕыста, былаах биэрдэ. Ол аата Артем Дьяконов Дыгын оонньууларын 2026 сыллаах кыайыылааҕынан тахсар. Артем Дьяконов көрөн кэбин! 2025 сыл 24 сыллаахха боруонса 2025 сыллаахха үрүҥ көмүс уонна быйыл Артем Дьяконов чемпион! Артем Дьяконов! Дьара ытыктабыллаах устааччылар, бука бары Артем Дьяконовы батыһабыт, кыайыытын өссө бүгүн Биһиэхэ хапсыгын муҥутуур кыайыылааҕа Юрий Копырин аан маҥнайгы бырдыгын оонньуутугар сүрэхтэнэр Чурапчы чулуута! Дэрэ доҕоттоор, Юрий Копырин! Хапсаҕайдаан тустуу муҥутуур кыайыылааҕа! Дэрэ доҕоттор, Юрий Копырин төрдүн 5 метрэ диэки кэлэн сынньана олорор. Бу куоласпар бырастыы гынан табаарыстар көмөйөн баран хаалла бу Артем Дьяконов өрөгөйдөөбүтүн кэнниттэн. Юрий Копырин 5 метрэ баар. Юрий Копырин 5 метрэҕэ олох эрэллээхтик кэллэ уонна ровно 5 метрэ Төлөй Боотура Юрий Копырин Дыгын оонньуутугар олох эрэллээхтик сүрэхтэннэ диэн этиэххэ сөп. Уонна Юрий Копырины түһүлгэҕэ өссө даҕаны көрөрбүт элбэх буолуо. Юрий Копырин Уус Алдантан тардыылаах Чурапчы Төлөй нэһилиэгин ыччата. Чэйигэрэ доҕоттоор, таас көтөҕүүтүгэр 16 миэстэҕэ таҕыста Уйбаан Степанов Дьокуускай, 15 миэстэҕэ таҕыста Юрий Копырин Чурапчы, 14 миэстэҕэ таҕыста Алексей Сазонов Орто Халыма, 13 миэстэҕэ таҕыста Уус Алдантан Илья Карамзин, 12 миэстэҕэ таҕыста Өлөөнтөн Айсен Сэмэнов, 11 миэстэҕэ таҕыста Үөһээ Бүлүү улууһуттан Владимир Шологонов, онус миэстэҕэ таҕыста Борис Дюшков Амма, тохсус миэстэҕэ таҕыста Өлүөхүмэттэн Александр Пшенников, ахсыс миэстэҕэ таҕыста Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Руслан Слепцов. Сэттис миэстэҕэ таҕыста Кэбээйи улууһуттан Яков Дмитриев, алтыс миэстэҕэ таҕыста Кэбээйи улууһуттан Артем Дьяконов, бэһис миэстэҕэ таҕыста Хатан спортивнай клубтан Сунтаартан Тимофей Большаков, төрдүс миэстэҕэ таҕыста Боотур спортивнай клубтан Алексей Соколов. Үһүс миэстэҕэ таҕыста 87 метрэ 36 сантиметр көрдөрүүлээх Томпо Боотура Ариан Мерин. Иккис бочуоттаах миэстэни таас көтөҕүүтүгэр ылар эдистэ Чурапчы улууһуттан Байбал Друзьяна. Уонна таас көтөҕүүтүн муҥутуур кыайыылааҕа Таатта улууһуттан Николай Хоһуунай Матаннана. Дьэ күндү доҕоттоор, бу курдук үрдүк тыҥааһыннаахтык 31 төгүлүн ыытыллыбыт Дыгын оонньуута ыытылынна. Оннуттан Дыгын оонньуутугар бу манна түһүлгэҕэ ыытар бэйэтэ ураты тыыннаах эбит. Уста да сырыттахха биллээччи уонна бу быйылгы түһүлгэҕэ 16 16 бастыҥ боотурбут илин-кэлин түсүһүүтүгэр Артем Дьяконов төрдүс сырыытыттан кыайыылааҕынан таҕыста уонна билигин иккис үһүс буолбут боотурдары ааттыахпыт. Көрөн кэбиһин доҕоттор, икки күн тыҥааһыннаах үлэ түмүгэр бу курдук күөмэй барар, Сергей Хэмэнэ билигин күөмэйэ эмиэ барда. Ол гынан баран оттон биһиги эһигиэхэ көрөөччүлэрбитигэр эрэллээх сурутааччыларбытыгар хаһан баҕарар бэриниилээх дьоннор буолабыт, онон оттон үлэбитин түмүктүөхпүт, этэҥҥэ уолаттартан санааларын үллэстэн ылыахпыт. Уонна оттон бу курдук үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыт Дыгын оонньуутугар биһиэхэ өйөбүл буолбут Күн компанияҕа, Саха ковры компанияҕа, Тэтим компанияҕа уонна ПМТ клиник компанияҕа барҕа махталбытын тириэрдэбит. Бу курдук кинилэр спорду өйөөннөр, чөл олоҕу өрө тутаннар элбэх кэнчээри ыччаты спорка угуйалларыгар күүстээх өйөбүл уонна кылааттарын уга сылдьаллар. Уонна бу курдук Дыгын оонньуута быйыл олус үрдүк тыҥааһыннаахтык ааста, хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх призовой фондалаах. Ол курдук 19 мөлүйүөн кэриҥэ харчы онньонно бу барыта оттон тэрээһинтэн таххар биһиги махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт Дьокуускай куорат аҕа баһылыгар Евгений Николаевич Григорьевка спорду чөл олоҕу өрө тутарыгар, ону таһынан Айсен Сергеевич Николаевка бу курдук оттон призовой фонда баарын тухары биһиги спортпут өссө үрдүк таһымҥа тахха туруоҕа, саха төрүт көрүҥэ хаһан даҕаны өлөн-охтон биэриэ суоҕа. Бу курдук күүстээх-уохтаах боотурдардаах буоллахпытына, саха сирэ баар буолуоҕа доҕоттор. Онон оттон бу бары 16 кыттыбыт боотурдар. уолаттарга истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Олус сытыы киирсиини көрдөрдүгүт. Эһиги бүгүҥҥү күҥҥэ бастыҥнаргыт, инникигэ ситиһиилээххит, инникигэ эрэллээххит, бигэ туруктаах буолун доҕоттор. Уоннаттан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт эһи биһигини кынаттыыргытыгар. Уоннаттан бу курдук үрдүк таһымнаах биэриилэр куруутун баар буола туруохтара, спорт тула куруутун баар буола туруохпут уонна уолгут Дыгын оонньуутугар сүрэхтэннэ. Сана киирэр мин ирэхи төбөбөр Сороҕор сөптөх сана ардыгар бассырыта Ол да боллар билигин олохпун олоробун Уонна бэйэбэр этэбин бу тэтимнээх тылларбын Дьулус, дьулус, кый ханнык да түгэннэргэ Дьулус, дулус, кый күстээх санааҕын булан Дьулус, дулус, кый тапталда солтатыгыр Дьулус, дулус, кый бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Мин иннибэр өссө да Сүстүгэннэр көрсөллөр Сырдыгы кытта хара Мин иннибэр тураллар Хараҥаттан сырдыгы Араарарга үөрэнэбин Ол үөрэнэр туһуттан Бу тылларбын хатылыыбын Дьулус, дулус, кый Ханнык да түгэннэргэ Дьулус, дулус, кый Күстээх санааҕын булан Дьулус, дулус, кый Тапталда солтатыгыр Дьулус, дулус, кый Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр 31 төгүлүн ыытыллыбыт Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Артем Дьяконов турар уонна 4 сыл дьаныһан туран кыайыытыгар дьэ тиийдэ. Артем итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, эҕэрдэлиибин уоннаттан өр дьаныһан туран тиийэ хатаабыт кыайыын дьэ кэллэ. 4 сыл буолан баран уонна туох ханаалар киирэллэри кыайан баран туох хайдах ханаалар кэллилэри ханаалар. Отон аан бастаан бастакы ыһырыыбар онус миэстэ буолбутум. Онтон эһиилгитигэр үһүс миэстэ буолбута. Эмиэ кыл мүччү тааска кэлэммин манна хатаан илдьибэхэбин үһүс буолан хаалбытым. Онтон эһиилги сылыгар эмиэ таас тиийбэтэ. Ол иһин быйыл хайаан даҕаны тааспытын эбиэхтээхпит. Тааска улахан болҕомто ууруллубута. Уонна оттон иһин биир эрэл баар этэ. Туох эрэ маннык испэр баар этэ. Кыайыахпын хөп быһылаах диэммин тааспын дьарыктаатахпына, илтэхпинэ. Оттон өссө иһин Дьиэм дии санаабытым. Кыртык былаан туолбата тааска. Оннуттан иһин биир тобуллубут. Онтон кыайыы үс сыл тухары бэйэн илигэр баарыта. Алта көрүҥ кэннэ лидердаан испитин, оттон бу үһүскэр буллаҕына туох хайдах ханаалар үйэ-хаайа туталлар искэ? А? Үһүспэр диэ. Үһүскэр буллаҕына туох ханаалар баалларай? Икки сыл тухары таас кэнниттэн быһаарыллыбыт. Оттон дьарыктанар иин бириэмэбэр эмиэ хайыыр этим. Э, баҕар эмиэ үһүс буолан хаалыам, баҕар иккис буолан хаалыам диэн кыртык маннык барҕан да биһиэхпин баҕарар этим маннык элбэх ханаалар киирэллэр этэ оннуттан иһин биир дьэ хаһан эбитэ биэриэҕэ биэрээри гынар диэн тааскын үллээтэххинэ эрэ тренерим этэр тааспытын дьарыктаатахпытына эрэ тааспытын илтэхпитинэ эрэ киирсэр кыахтаахпыт диэн оннуттан бу буолаары буоларын буоларын иннинэ хайда эрэ иһин биир сомнение бөҕөтө баар этэ уонна түһүлгэҕэ кэлэммин хомулламмын хата отон үрдүк чыпчаалга турдубут. Дьэ онно Артем бу маннык диэн этиэхпин баҕарабын бу холобура эн тапталлаах доҕоргун кытта уолламмыккыт ол эйиэхэ эбии күүс биэрбит баҕалаах диэн онтон ол бэйэн тус санаан хайдах Отон уол оҕом ыҥырыын дисциплинэлээтэ, ыҥырыын кынаттаата. Бу ханаабын манна түһэрэ сыртахпына оруобуна кэлэн көрсөннөр күүспэр күүс киллэрдэ хайдара онно өссө кынаттанаммын хата сыал сүүс отон сыалы итиэххэ сөп эбит диэн маны бэйэбэр дакаастаатым. Оннотон бу улахан бириис баара долгутууну төһө эбэр эбит күүркэтиини? Аха долгутууну эбэр этэ. Ол иһин тренердарым улахан бириис туһунан анаама бу результат уонна бу ат суол туһугар кисиэхпитин наада диэн. Дьэ уонна тренердаргын ааттатала. Тренердарым основной тренерим Николай Иванов, сүүрүүгэ тренерим Михаил Васильев, мас тренера Артем Зорин. Хапсаҕайга Уйбаан Хеменептин дьарыктанныбыт. Уонна окко ким Александр Филатов. Аха. Уонна ыстаныыга Кай Адамов көмөлөспүтэ. Аха. Кинилэргэ барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Дьэ, өссө төгүл норуот тапталын өссө ылбыккынан эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу кыайыттан кынаттанан тэптэринэн өссө бу кыайыыны эһиил бу маннык курдук эмиэ өрөгөйдөөн тураргар баҕарабыт. Махтал улахан. Этэҥҥэ. Чөй Николай Николаевич, дьэ, ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, иитиллээччин үөртэ 2002 22 сыллаахха 4 сыл анараа өрөгөйдөөбүккүт, 4 сыл буоламман кыайыы кэлэрэ хайдах эбитий, туох хайдах ханаалар искэр баалларый? Онтон бу үлэлээппит үлэбит түмүгэ буолар буоллаҕа дии. Дьиҥинэн өр сыл үлэлээтэхпит дии. Кыра оҕордаҕыттан бу хас сылы быһа үлэлээбиппит бу дьэ кэллэ. Ону онтон дьон үлэлээтэххинэ бу маннык ситиһиигэ кэлэр эбит диэн мин маннык уже иккитэ эрэннэҕим дии. Ону бу быйыл эмиэ улахан эрэллээх этибит кыайыыбытыгар. Кыайыахпыт диэн бу айыыларбыт, эбэлэрбит биһиэхэ тосхойдохторуна биһи кыайыахпыт диэн эрэллээх этибит. Зато Николай бэйэм бу улахан түһүлгэҕэ эмиэ кыттыыны ыла сылдьыбытын ааттаах уоллаах боотурдары кытта уонна да ис иһигэр киирдэххэ Дыгын оонньуута диэн саха бу кыттар боотурдарыгар киһи иһинэн тугу аһардарый уонна туох суолталааҕый? Бу бу күрэхтэһиибит суолтата диэн улахан буоллаҕа дии. Бу уолаттар бары эдэр ыччаппытыгар туох буолаллар бу пример буолар уолаттар буоллаҕа дии. Бу биһи омукпут туга көстөр буоллаҕа дии. Күүһэ-уоҕа, бу өйө-санаата, культурата көстөр буоллаҕа дии. Онон Дыгын оонньуута өссө хайда турдун. Дьэ, өссө төгүл эҕэрдэлээн тиэрдэбит оннуттан бу курдук иитиллээччилэрин эйигин үөрдэ турдуннар, оннуттан байанайдаах буол. Супер Винчи олох тохтолох үлэлээн байанайгыт тосхойо турдун. Махтал. Да күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилэр кэнниттэн алтыс төгүлүн кыттан дьэ пьедесталга үктэммит Байбал Друзьянов турар оннуттан туох хайдах ханаалар баалларый быйыл олус ураты дыгын буолла тоҕус томтордообокко оҕон эрэ кэллин оннуттан ханааларгын үллэһин күрэхтэһии тыына хайдах ааста хаамыыта Махтал улахан. Онтон урукку дьылларга хоолоххоттон урут наар ыһыах кэннэ кэлээччим. Тоҕус томтор дэриэбинэ ыһыахтарын кытта быйыл ханна да кыттыбакка именно Дыгыҥҥа диэн мин хайаан кэллим, сыалланан кэллим. Оннуттан сибиһэй кэллэҕим дии. Үөрэ-көтө үчүгэй баада күрэхтэстим. Дуоһуйдум. Туох баар кыахпынан кииристим ата. Үөрэн турабын. Биир кулууптааҕын диэн буолар булаа. Бииргэ алтыһа сылдьан Николай Матаннановтыын очкоҕу тараастаһыта икки эрэтэ уонна таас көтөҕөн иһэн киниэхэ тиийбэккэҕин эрэ туох ханаалар баалларай барытын ааҕан хуоттаан таҕыстаан. Аһаа, тэтиннэ суоттаабыппыт. Тоҕус уону минимум диэн этэ. Тоҕус уону илдьэн баран тоҕус уон иттим аттан. Оннон примерно биллэр этэ оннук. Оннотон бу дьарыккар кимнээх күүс-көмө буоллуларый, кимнээх үлэлэстилэрий, Хорох Боотурдар холобура көрүҥ аайы тус-туспа тренердаахтар. Мин бу туохха Айсен Хэмэнэптин үлэлэстим. Махтал киниэхэ. Иккиэн Нюрингирига сборданан кэллибит. Үс нэдиэлэлээх сбор аастыбыт. Ол онно чочуллан диэххэ дуу. Отонну курдук. Онно бараммыт подводкаланан кэллибит. Хынньанан кэллибит. Өй санаа өттүнэн түмүллэммит. Куорат суетаатыттан Куораттан куотаммыт баран ханньанан кэллибит хаһа оннукпут бу түмүктээх буолла диэн үөрэн турабыт. Дьэ оннуттан бу этэргэ дылы хаама улахан призовойум була дии олоххор. Аха. Оннуттан буллаҕына туох диэн этиэхпин баҕарабын бу курдук улахан призовой киһини төһө маннык бэрээдэктиир эбитий, тугу ирдиир эбитий киһиттэн бу холобура көрөөччүлэр эһиги таххан киирсэргитин эрэ көрөллөр була. Кэннигитигэр туох буола турарын билбэттэр ол оннуттан арыйан кэпсээтэххэ туох баар. Тэн биир туох буллаа дии. Оннук баар. Кистэлэҥ буотах. Быйыл оттон быдан профессиональнай туох оҕус буолла. Ас ас өттүнэн. Олох хаһаҥҥытаар даҕаны туттуна олох куһаан аһаабакка киирдим диэххэ хаһат. Диета. Барыта профессиональный оҕус туох буолла. Подготовка. Подход. Онно то оккор күүскэ эппиккин оккор хайдах дьарыктаннын диэн ыйытыахпын баҕаран ким эрэ сүбэлээн биэрдэ дуу бэйэн тус көрдөрүүгүн Онно таһаҕа били хаҥа быраабыла иккис киһини Онтон окко Айсен Хэмэнэп тугунан аһаа кини көмөтүнэн кинини кытта тэҥҥэ үс нэдиэлэни быһа күн аайы охтооммут сыһаларбын көннөрөн кини туга иннэ улахан сүбэтэ аһаа Дьэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит оннуттан бу кыайыыны кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Бу кыайыыны бастатан туран кэргэммэр аныам этэ. Кини миэхэ күүс-көмө буолан өйөөн. поддержкалаан уонна төрөппүттэрбэр, уонна биир дойдулаахтарбар, миэхэ ыалдьыбыт болельщиктарбар, табаарыстарбар аны эмэтэннэ. Дьэ уонна Байбал туох диэхпин баҕарабын эһигини кэлэр кэнчээри ыччат көрөн холобур оҥостор эн буоллаҕына уон сыл аннараа өттүгэр армияттан төннөн кэлэн бараҥҥын оскуола дьон оттон этэргэ дылы улаханнык тугунан да профессионально эрчиллибэтээм диэн бэйэм даҕан дии ол онно холобура туох күүстээх анааны ылынаҥҥын бу холобура Дыгын оонньуута диэн саха чыпчаала буллаайа саха эр бэрдигэр ол оннуттан туох сүбэ-ама биэриэн этэй эдэр боотурдарга диэх Онтон туох диэн этэ хөбүлүөххэ наада ис искиттэн ис ис дуһаҕыттан бу Дыгын оонньууларытын саха төрүт көрүнэрин мин ис испиттэн олох сөбүлүүбүн эппинэн хааммынан барытын атайгыл аһардабын оннук хайа ханаады иһэнэбин чоҕуна быдан чэпчэкитик кэлэр уонча сыл буолла дии дьэ тон этэггэл пикпар хаҥан кэллим диэхпин сөп Чоҕуна ити ыйытыыттан сиэттэрэн эһиил бааргын да 32 сонно баарбын буллаайы кыах баарын тухары Өссө даҕаны ааппын ааттатыам диэн бу түһүлгэҕэ бигэ эрэллээхпин. Өссө төгүл эҕэрдэ улахан ситиһии кэлбитинэн оннуттан бу мэдээллэр кыһыл көмүскэ кубулуйалларыгар баҕарабын. Махтал улахан. Эппит тылын толдун диэххэ манна. Дьэ дьэ дьэ. Дэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Яков Дмитриев ини биитэ дабыт олорор, оннута бэйэтэ Доҕо Боотур кыайыылаах буолар, оннута быраатыгар кэлэн күүс-көмө буолла. Хаҥа массыына хайда эбитий Дабыт? Оһуобай үчүгэй эбит. Просто оны маннык мечтайдаабытым түөрт сыл буолла массыына сүүрдэн тахыахпытын. Онно баҕата толордо быраатым. Олох чөккө. Дэ, оннуттан кыайыыга туох тиийбэтэ диэн аатыгын тус бэйэҥ көрөөдүҥ? Кыайыыга дьэ. Оттон туох диэххэ сөбүй? Өссө, өссө да үлэлиэххэ наада эбит. Это кыра тиийбэтэ вообще. Сүүрүүтүгэр тут хайаатыбыт. Тохсус место булааллыбыт. Онтугабыт тэбэн таһаарда. Онно так оннааҕыта барыта үчүгэй олох. Максимально вложись гына үчүгэй. Дьэ оннута эһиилги тыгыҥҥаттан син биир кэлэргит буолуо. Бырааккар туох диэн сүбэ ама тириэрдиэн этэй, туох диэн сүбэлиигин иттэн билиҥҥи бу анализтаан олороҥ. Бырааппар оттон өссө төгүл элбэх кыайыылары баҕарабын. Онон бэйэтэ дьаныһан туран бастакы миэстэтин ыларыгар баҕарабын. Олох бырааппынан киэн туттабын. Олох. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Яков Дмитриев түөрт сыл дьаныһан дьэ бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Оннуттан Яков ханааларгын үллэһин, иккис миэстэ буоллун. Оннуттан бу түөрт сыл тухары холобура үс сыл төрдүс буолбутун эмиэ элбэҕи этэр. Оннуттан Ол онно киһи холобура атын киһи эбитэ буоллар тостуон да сөп этэ, тохтуон да сөп этэ диэбит курдук ол онно хайдаҕый? Это быйыл сүрдээх былырыын сүрдээх кыһыйдаҕым диэн биир төрдүс Манчаары төрдүс буолуон дыҥҥа төрдүс буолуон ол иһин сүрдээх улахан үлэ оҥордубут тренербин Егор Филипповы кытта күүстээх үлэни оҥордубут ол иһин быйыл хайаан да үчүгэйдик кичэхтээхпит диэммит сыл-сорок туруораммыт үчүгэйдик кииристибит ата чуть-чуть тиийбэтэ де а так астынныбыт үчүгэй эһии кэлиэхпит Дьэ оннуттан сүүрүгэр атахтаттын дии. Итиннэ туох таҕыстай диэн өйдүөхпүн баара. Сүүрэн истэххинэ төһө 16 баатыргыттан араас таххар. Араас таххар эбит. Оннук стенка улаалла. Онну сүүрэн иһин скоростка мыраға стенка кэнниттэн төттөрү сүүрүөххүн наада. Онну күүрэ алаҕын, онтон эмиэ стенка болар, онтон касыттаан аллар. Короче, туох ба. 16 киһи элбэх буолар. Бары баҕалаахтар, бары күүстээхтэр. Ол иһин киһи күүрэр эбит. Аны итии баайа, хаанын хойдор. Онтон Болар бу, күрэхтэһии буолла. Оттон бу холобура тренерскэй өттүгэр Егор Филиппов основной үлэтин оҥорор, Иннокентий Федоров мас өттүгэр күүскэ ылсан эмиэ биир ый кэриҥэ үлэлэстэ. Хапсаҕайгар эмиэ олус эбиллибиккин, холобура хапсаҕайгар тренерин, атын көрүҥнэргэ тренердэрин кимнээх? Хапсаҕайга тренерим Дьулус Николаев туруоран биэрдэ уонна Александр Румин эмиэ сүбэлээн-амалаан сүрдээх элбэх үлэни ыыттыбыт уонна Никентий Никентьев эмиэ Киргизия бараммыт дьарыктаммыппыт, күүстээх үлэни ыыппыппыт. Ол иһин син биир результат баар буоллаҕа Уонна оттон окко эмиэ ким Кирилл Люда эмиэ көрдөөх элбэх үлэни оҥордубут. Дьэ онно Яков бу холобура Высокогорье баран дьарыктанан кэллин, оннуттан түһүлгэҕэ ол оннук холобура сүүмэрдээһин кэнниттэн тахсарга хайдах эбитий уратылааҕа буолуо? Биһиэтэ мин урут уруккаттан атаҕанньааччы буоллаам ди. Ол иһин наар сборга барар тибит инник. Ол иһин үөрэммит буоламмын чувствуйдуун, оны үчүгэй. Тэн бэйэбэр үчүгэй. Хороҕор эмиэ табымыахха, табыахха когда как болар. Дьэ оннуттан быраатын биир дойдулааҕын Артем Дьяконов кыайыылаах буолла, Павел Друзьянов үһүс буолла уонна төрдүс бэһис буолбут уолаттар эмиэ оттон бириистээх ыналарынан бириистэринэн наҕараадаланнылар уонна бу кыттыбыт боотурдарга биир идэлээхтэрин булла диэн биир тэҥҥэ киирсээт дьоҥҥо. Эдэрдэргэ даҕаны бэйэм баҕа санааҕын эттэххэ хайдаҕый? Аһа, бастан Артема Ардилахмаровын сүрдээх оттон син биир эмиэ күстээх киһититтэн бастаата. Ардилахмаровын Павел Друзьянов эмиэ ардалиибин уонна кыттыы толтарга барыларыгар эмиэ Ардилахмаров сүрдээх үчүгэй үчүгэй киһи чиэһинэй киһи буолла. Астынныбыт, үөрдүбүт, көттүбүт Тихмаров. Дьэ оннуттан быйылгы сезонун эмиэ этэҥҥэ ааста, холобура мас тардыһыы чемпионатыгар да ситиһиилээхтик кыттыбытын уонна республика чемпиона саха дэгит күрэһигэр буолла оттон маастарга олох 100% толоро сылдьаҕын. Инники былааннар туохтар бааллара эһиил тыгыҥҥа дылыттан өссө ханна эйигин көрүөхпүтүн сөбүй? Маска киси хымаарабын. Мас тардыһыытыгар маастар толоруохпун баарабын. Көрүөхпүт быйыл эмиэ былаан былаан эмиэ былаан быһыытынан барыаҕа. Егордун эмиэ тэҥҥэ былааннааммыт киисиэхпит диэн Дэ, сото күлэ гаддалыыбыт, оннуттан кыайыгын. Кимиэхэ аныхын баҕараан диибит. Кыайыбын, ата бу кыайыбын иэлэ аҕабар аныхын баҕарабын. Кыра оҕордохпуттан маннык сөптөөх суолу ыйан көрдөн биэрдэхтэрэ дии. Маннык оҕобут спортсмен буоллун хайаатын диэн кинилэр үлэлэрэ диэн диибин. Оннук ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Дьэ, оннуттан бу икки күн тухары аттыгар сылдьыбыт доҕотторун, атастарын көмөлөрүнэн оттон бу ситиһии кэллэ диэтэхпинэ эмиэ сыыстарбатым буолуо. Оннуттан бу курдук куруутун аттыгар тулалыыр дьонун эйиэхэ сырдыгына хадьаайа сырыттыннар, ситиһии кэлэ сырыттын, оннуттан эҕэрдэбин тириэттим. Ааха, махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, эрэллээх сурутааччыларбыт, саха төрүт көрүҥнэрин сэҥээрэн көрөөччүлэр, бу курдук 31 төгүлүн ыытыллыбыт Дыгын оонньуута түмүктэннэ. Кыайыылаах-хотуулаах уолаттартан оттон кыахпыт баарынан интервью ыллыбыт. Оннуттан бу биэрии биһиги үйэтитиибит барыта тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут дьоммутугар махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Онон оттон түмүк тылга этиэхпин баҕарабын, каналга уһуруттарын, санааларгытын үллэстин. Оннуттан бу Дыгын тула сылдьар уолаттары кытта өссө атын хартыыналары эмиэ оттон Кинилэр ханна тиийэн эрчиллэллэрин иһин көрдөрөр былааннаахпыт, ол барыта табылыннын. Оннуттан өйөбүл баарын тухары иннибит хоту баран иһэбит, махтанабыт. Оннуттан эһиэхэ чэгиэн-чэбдик туруу баҕарабын. Уонна куруутун бу курдук тыҥааһыннаах киирсиилэр баар буола турдуннар. Оннуттан хамаанда үлэтигэр эмиэ барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Оннуттан Дыгын оонньуулара эһиил көрсүөххэ диэри диэн этэбит.